ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Tiɛŋ bal ë ba ciël aye, me ya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Tiɛŋ bal ë ba ciël aye, me ya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Baai acɔl aruɔm diäär, ya diäär pec bï apiɔl guɔ. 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 Tiɛŋ bal ë ba ciël aye, me ya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Tiɛŋ bal ë ba ciël aye, me ya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Tiɛŋ bal ë ba ciël aye, me ya ja wun thiɔ̈ŋ nhiaar ëbɛ̈n. Baai acɔl aruɔm diäär, ya diäär pec bï apiɔl guɔ. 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 Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. O nyal ko jadhi walang magwet. O nyal ko jadhi walang magwet. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Aya yɛn cï lëu, ayäŋ ya cï ma yɛn cï rou, pïïr yɛn wun cï tïŋ, cï juɔ̈r nyin apan nhiaar. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. Ku na ŋɛɛn mayam piny an arɛɛr wudun nyin ka ma thɔɔc ke juɔ̈r gɔ̈k. O nyal ko jadhi walang magwet. O O jal ko jati wala kuma. Aber yara jibir la ni chani. Majök yare yöt wudun nyen nyen rɛŋdan acole. Na cakë tïŋ ke tɔ̈ toc. Onyo, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ony Maria. Na cakë tïŋ ke ye pur rɔp. Onyo, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ony Maria. Waye maŋar thoi bek. Ŋai ŋai juɔr mac. Maria ro wut juɔr walan. Ŋai ŋai juɔr mac. Këdït atɔ̈ aluel. Ŋai ŋai juɔr mac. Maria atɔ̈ palan. Ŋai ŋai juɔr mac. Jalil ajïk cï röm nɔm. Ŋai ŋai juɔr mac. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Wundït të juma, manɔm jawä thïn, wun kɔn ayɔŋ wa, ku da ye ŋäär rin amɔɔr. Acïn raan ber ŋɛɛl lim maŋaar, manɔm kɔn ayɔŋ wa. Wundït të juma, manɔm guɔ̈t adöl, wun kɔn ayɔŋ wa, ku da ye ŋäär rin amɔɔr. Acïn raan ber ŋɛɛl lim maŋaar, manɔm kɔn ayɔŋ wa jɔkä. Na cakë tïŋ ke tɔ̈ toc. Onyo, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ony Maria. Na cakë tïŋ ke ye pur rɔp. Onyo, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ony Maria. Waye maŋar thoi bek. Ŋai ŋai juɔr mac. Maria ro wut juɔr walan. Ŋai ŋai juɔr mac. Këdït atɔ̈ aluel. Ŋai ŋai juɔr mac. Maria atɔ̈ palan. Ŋai ŋai juɔr mac. Jalil ajïk cï röm nɔm. Ŋai ŋai juɔr mac. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Je umar mai raan bï gam bï mai luɛk lɛki. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth thëër, yïn ë ba thui ë kɔn Mathiaŋ aɣok aba thui. Namim ë paan ë ku paan ë tï. Mathiaŋda acie wun bär mai raan bï gam bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbën ë kär tiɛɛr ku riɛth thëër, yïn ë ba thui ë kɔn Mathiaŋ aɣok aba thui. Namim ë paan ë ku paan ë tï. Ye mɛn ë kär ma jɛrjɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Wun Mathiaŋ na je umar mai raan ku käŋ bï mai luɛk luɛk ë. Raan ëbɛ̈n ë kar tiɛɛr ku riɛth theer, yïn bï bä thuc kut Mathiaŋ, awo ka bä thuc. Nɔŋ nïïm ë paanë ku paanda tïŋ. Mathiaŋda acie wun bär mai raan ku käŋ bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë kar tiɛɛr ku riɛth theer, yïn bï bä thuc kut Mathiaŋ, awo ka bä thuc. Nɔŋ nïïm ë paanë ku paanda tïŋ. Yï mɛn ë kar ma ciɛrciɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la bï, wɔ rem bä thuc. Wɔ yek nï paanda Mathiaŋ, wɔ rem bä thuc. Mathiaŋ na la bï, wɔ rem bä thuc. Wɔ yek nï paanda Mathiaŋ, wɔ rem bä thuc. Mathiaŋ na la bï, wɔ rem bä thuc. Wɔ yek nï paanda Mathiaŋ, wɔ rem bä thuc. Puɔth en cï Nhialic cä wɔ gär deŋ agör en ka yï dhïŋ wɔ pɔ̈ɔ̈c wɛ̈ɛ̈r. Mɔnyjäŋ aya jam ke we yak ɣɛn piŋ ka cä aya yïth, cä aya dhïŋ. Wërda ka nyic daai, tïŋ ë thiaak ke tïŋ la yum në biɔ̈u nɔm, tïŋ wën cïn amäth ke ciɛɛr ɛn. Ka ya lɔ thiëŋ ka yan cath yan ke piny nɔm ariëëu, acä aya dhïŋ kedhie. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mɔny Bor ë wände wëi, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n acie amɛɛr, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, cïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mɔny Bor ë wände wëi, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n acie amɛɛr, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ wudhiëëŋ yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï keŋ nyuɔɔth thok riar. Mɔny Bor ë wände wëi, ku tïŋ nyanda dhëŋ cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈n acie amɛɛr, yïn kɔn piɔ̈n de piɔ̈n piɛth ë ke diäär Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër. Na ke malaya mɔn, ku ka thïn wɔ tïŋ Bor cie cal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhiny acie mɔny. Yïn Bor ye nyin ë kɔc cï thïn, ku cieŋ cïn aman tɔŋ ciëër ɛn. Na ke malaya mɔn, ku ke thïn wɔ tïŋ Bor cie cal bï thïn lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man malëu, ku ke man maric, ku ke man nyïïr cïn mariar, nyïïr cï dhöl në cäŋ man adhiny acie mɔny. Nyan piɛth arɛɛr bek nyan tuuc cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈t yen ke tïŋ Bor. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan ŋɔk atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈t. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan tuny ma ya dit nyan wën ye wum pek. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈t. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhöl ë cäŋ nyan cïn mariar, ke puɔth cïn mariar dɛn Bor. An yök thiaak kan bɔ̈ daai thiik nyan la cök nyan ye piööc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈t anyi käŋ jɔt dhɔŋ cie ku yen ke tïŋda. Bɔ̈ daai thiik ke tiɛŋ athɛɛr na tiɛŋ mariar ke jur ajanda ka ya. thiëëk tiɛŋ athɛɛr na tɛ̈m. Ke cur ajɔl daai ke an nhiam en cï Nhialic thiëëk. Mal nyïïr cï Mariar man athïn, athïn kɔ̈k wën në löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiëëk athɛɛr wën cie piɔ̈u tɔ̈. Yɔn Bor acï wär cäŋ ku dhïc, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth thok ku riar. Mony Bor ë wënde kueer, ku thiik nyanda dhëŋ, kë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ ku dhïc, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, cïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth thok ku riar. Mony Bor ë wënde kueer, ku thiik nyanda dhëŋ, kë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë. Yɔn Bor acï wär cäŋ ku dhïc, yen ka nhiëër Bor, Bor piɛth ë wɔ nyic daai, kë cɔl nyin thiik, acïn ë wɔ wär wɔ yï thiik, nyïïr ka dhëŋ bï kek nyuɔɔth thok ku riar. Mony Bor ë wënde kueer, ku thiik nyanda dhëŋ, kë cï piööc cieŋ, nyan ɣer piɔ̈u na ciëk abɛ̈ɛ̈r, yï kɔn piɔ̈u de piɔ̈u piɛth ë kë diɛɛr Bor. Tiŋ në Bor aye nyin ë kɔc cï ku thiik, ku cäŋ cïn aman tɔŋ ciëër. Na tueŋ malaya, bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man malöŋ, ku ke man Mariam, ku ke man nyïïr cïn Mariar, nyïïr cï dhɔl në cäŋ man adhil acie mɔ̈ɔ̈ny, nyïïr nyaŋ athiöör ë bɛ̈i. Tiŋ Bor aye nyin ë kɔc cï thiik, ku cäŋ cïn aman tɔŋ ciëër. Na tueŋ malaya, bï dhil nyuɔɔth tiŋ Bor cie jal bï dhil lɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë kë ye bɛ̈i ke cï nɔm bï ka cï nu, ë man malöŋ, ku ke man Mariam, ku ke man nyïïr cïn Mariar, nyïïr cï dhɔl në cäŋ man adhil acie mɔ̈ɔ̈ny, nyïïr nyaŋ athiöör ë bɛ̈i. Nyan piɛth arëër bek nyan tïu cï wɛ̈ɛ̈r yen ke tiŋ Bor. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Fulawa ku cï wɛ̈ɛ̈r yen ke tiŋ Bor. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Alia wai ba ku cï wɛ̈ɛ̈r yen ke tiŋ Bor. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ni arul la tuŋ diäk ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈r. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan ŋɔ̈k atuŋ diäk nyan puɔth wën cï wɛ̈ɛ̈r. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan tuny ma ya dït nyan wën ye wum thek. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a wil nɔm dhïc ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈r. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan a gar ma dɔŋ ke puɔth cï wɛ̈ɛ̈r. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Ee nyan dɛn Bor ke cï dhɔl ë cäŋ nyan cïn Mariar, ke puɔth cïn Mariar dɛn Bor. Anyup thiaak kan mɔ̈da ë thiik nyan la cök cän ye piɔ̈u juëc. Nyan cie piɔ̈u tɔŋ ke cï wɛ̈ɛ̈r ke yï käŋ jɔt dhɔŋ cie ku yen ke tiŋda. Mɔ̈da ë thiik tiɛŋ adhil na tɔ̈ Mariar. Jur ajɔl daai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thiëëk. An nyïïr cïn Mariar man adhil, adhil kɔ̈u wën ë löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik adhil wën cie piɔ̈u tɔ̈. Kë cï wɛ̈ɛ̈r ke yï käŋ jɔt dhɔŋ ciëën ku yen ke tiŋda. Ku dak ë thiik tiɛŋ adhil na tɔ̈ Mariar. Kë jur ajɔl daai ka yan nhiam ɛn cï Nhialic thiëëk. An nyïïr cïn Mariar man adhil, adhil kɔ̈u wën ë löŋ lueel ku bï riɛl pan Bor da wɔ cïn këda tënë wɔ, wɔ ye thiik adhil wën cie piɔ̈u tɔ̈. Ku thök ë Nhialic, ke wɔ bï gɔl ë lɔ, buk jäl lɔ in our actual program. Ku raan yen ë ba cɔɔl, ë Reverend John Majöŋ Aliɛɛr, yen ka bï wɔ bï yiɛ̈n lɔ̈ŋ bï wɔ program de gɔl. Awɔ bï jɔ nyuc piny wedhie, ku lɛ̈ŋku. Aya lɛɛc ë ke gɛ̈mku yïn, du luɔŋda Yecu Kërtho, yïn Nhialic piɛth ku lɔ jik, ye lɛckun ë kun cïn wɔ kony, ku ca wɔ bɛ̈i ëmënë, Gumbo Basic, ke wɔ ye paan ë Baidït, ee yïn dhukku alɛɛc yïn Yecu Kërtho, ku yïn cɔlku bä tɔ wën wɔɔk ëmënë. Yïn man cï jam na läŋ ke we rou, ka we diäŋ në rin cä kɛn tɔ wën week. Yen aŋäthku ke yïn tɔ wën wɔɔk ëmënë, du luɔŋ piɛth. Ë wɔ ye paan ë Baidït cï guiir, go ya kɔc dïïr cï bɛ̈n, röth thii cï bɛ̈n, ku diäär cï bɛ̈n, ku nyïïr cï bɛ̈n, ku ruɛi kaar kenë Baidït cï bɛ̈n, ku mɛɛth cïŋ kenë Baidït cï bɛ̈n, ku kɔc ke paan ë South Sudan cï kek cɔɔl kedhie, ke yïn cɔlku bä tɔ wën wɔɔk ëmënë, Nhialicda. Në tɛ̈ɛ̈u nhial në ke mïthkuɔnkë, mïth ye röth thii, ku mïth ye nyïïr, bï ya bäny ke rem de Baidït, ke yïn cɔlku bä tɔ wën keek, acïn raan lëu bï tɛ̈m, ke yïn cï tɔ wën yen. Yen yïn cɔlku në göl de luɔida, ku thökde, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï bï guɔ nyuc ë cök dïït ëtök, ku ɛn abä gɔl në cök thiin ëtök, ku yen ye thök, ku agut cï thökde ë cök 11. Kë yen ë bï wɔ jam thïn, yen ë bä lööm yïn ŋɛɛ, në luɔidun tɔ yïn thïn, ye luɔidu looi ku nyic Nhialic. Ye luɔidu ye looi ku ye Nhialic ye tak, ku ye Nhialic ye lɔ̈ŋ, ku ye Nhialic ye luɔi. Raan ë cɔl Nehemia, ee ye mɛnh de Hebrew, ë cï pɛɛc paan ë cɔl Perthia. Na aköl yen ke kɔc peec, ee yen acï lɔ tɔ paan ë Perthia, ku yen ë raan piɛth arëët, ku yen acï lɔ luööi ke ye miäu gäm melik. Yen ë miäu ke luɔiden ye looi ye gäm melik. Na ɣɔn ëkööl tök ke piŋ man adekë paanden Jeruthalem acï päny, acï wïïk piny, ku ka cïn raan looi yen. Na le piŋ, go duɔɔt arëët ku lɛ̈ŋ, ku thiëc Nhialic, ku luel Nhialic, na päl wɔk awäny cuk looi wɔ ye mïth ke Hebrew, ku päl ɛn bä dhuk paan Hebrew ke päny ala bɛɛr piny. Nhialic acï bï tɔ kenë yen, acï bï lɔ në melik piɔ̈u, agut bï Nehemia bï puɔ̈l. Ku Nehemia acï bï dhuk paan Jeruthalem le päny le bɛɛr piny. Na kuɛ̈n ke lɔ yöön ë Nehemia rou. Në ye kööl ke kɔɔrku buk rɔm, ku wɔ ye paan ë Baidït cï guiir ëbɛ̈n, ku kɔc tɔ kenë wɔɔk ke ye kamaan. Ke Nhialic ë tɔ kenë ŋɛɛn ë luɔide, ku të yïn Nhialic yïn ë lɔ̈m thïn yï piɔ̈u, yen ka ye Nhialic yïn puɔ̈l bä luɔi looi. Kɔc ë tiɛm në piny nɔm kedhie, acïn raan ë tiɛm, ke cie Nhialic ë cɔɔi ë cä tiɛm. Ke we than keek, ke we ye röth thii cï ke kuany, ku jɔl ya nyïïr cï ke kuany, bï ŋɛk bï tɔ kenë Nhialic në luɔide, yen ka yïn tiɛm. Agut cï kɔc ë ket, ku cï dïndu cï thany cök Nhialic ka cï piŋ apiɛth. Agut cï wɔ ke wɔ ya buur, ku cï Nhialic cï löŋ ke ye raandu luööi, ke yïn cï Nhialic ë piŋ apiɛth. Ënë luɔi cï bɛ̈n luɔi tɔ̈ ŋɛk thïn ë wayiic, wɔ kɔc ë guiir ɛn ë Gumbo Basic. Ë Nhialic akɔɔr yïn ku ɛn, ba kɔc në luɔidu yic. Ye raan ë media, ka kɔɔr ba kɔc në luɔi de Nhialic yic, ku ye Nhialic ye luööi ë të tɔ̈ yïn thïn. Kɔc juëc arëët acï määr, aye kɔc juëc tääu man adekë yen, na ca jäl lɔ në kanitha yic, ku tääu kööl ake yen ye yen kanitha, yen ye yen Nhialic luööi. Nhialic aye luööi në ɣɔn wac, tiëŋkë raan cɔl Nehemia, acïn aye mɛnh Hebrew cï kök yetök. Mïth juëc aake cï kök Persia, ku kɔ̈k aake cï lɔ paan ë Babilonia, ku kɔ̈k aake cï lɔ Assyria. But akïn Nhialic akïn keek bï luööi, acan akïn Nhialic bɛ̈ɛ̈i yek piɔ̈ɔ̈th. Ye kööl ke wɔ ye paan ë Baidït, apiɛth buk Nhialic buk tääu në wɔ piɔ̈ɔ̈th, ago Nhialic go wɔk ya luööi, cï man ɣɔn cïn Nehemia luööi. Kan ë wɛ̈t ë Nhialic. Ɛn cä bun na ca kek loor, ka ca ke leec në wɛ̈ɛ̈r piɛth Nhialic cï ciɛɛr kenë wɔɔk. Ɛn cie bäny ke youth, wek ca kek loor, bäny ke communities, wek ca kek loor wedhie në nyïn kuɔn, bäny ke payam, wek ca ke loor, jɔl la our artists, wek cuk kek loor, jɔl la media group, wek cuk kek loor, can cäk bɛ̈n ba kënë ba bï kaba, diäär ku nyïïr, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, dhëŋ piɛth cäk looi, nyïïr dɛ̈k ke nïïm, jɔl la diäär ke Baidït, wek cï lon piɛth arëët acä looi, IEC, wek cäk recognize, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɛn bï la tueŋ, kë cɔk wɔk cɔk kut wɔ nïïm ënë, I mean, before that, in kɛn ke Jɔŋ Gäi Jɔk, ɛn ke chairperson ta IEC, the Baidit Youth Association for Development. Kë kut wɔ nïïm në ëköölë, ajuɛɛr de röth thii, Taban, ë bɛ̈n ke culture, ku yen ka kɔɔr bï dhiɛl naŋ organization ye rɔt looi në lɔŋ de riny thii. So, kënë yen ka tɔ̈u wɔ thïn ke wɔ ye kɔc ke Baidit, ama ke wɔ ye röth thii ke Baidit. Ë inauguration, the leadership de yun de Baidit, incoming leadership, yen ka lui inaugurate Aŋɛɛr Aluŋ Mayɔm Aniɔp, kenë team de, yen ke raan bɔ̈ thïn, yen ka wäär Biöör Abï Jɔŋ Mɛɛn, kenë team de, ë kënë yen ke cɔk wɔ cä rɛ̈ɛ̈r tënë ëköölë. This process, gɔlku cök wäär në pɛɛi de 3, agut cï ëkööl yen ka kuanyku cök. Acie wɔ kɔc leec, kɔc ë kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk, can bï rɔt lëu, buku bɛ̈n ëtënë. Kɔc tueŋ ka wël, ë leadership de youth ë communities ke diäk, nɔŋ Aŋakuei, ku Biɔ̈ŋ, ku Pathuyith. Në cie keek, ë ke këde kën ku bɛ̈n tënë. Acï them bï wɔk supported ke wɔ ye kɔc ke IEC. Yen ke cï rɔt lëu, yen ke cï wɔ wɔ nïïm kur tënë manë. Awu acï ke yiɛ̈n wɔ, bï wɔ ke lon ë looi. Wɔ leec every individual yadä, mïth ke Baidit, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Baidit. A wɔ kony arëët, yen ka cɔk wɔ cä rɛ̈ɛ̈r tënë, ë të kën rɔt lëu can bɛ̈n tënë, ë bɛ̈n ke cï aa expensive. So, wɔ cï röt leec wedhie në lon cuk looi, diäärkuɔ ku nyïïrkuɔ, wek ca kek leec lon cäk looi, dhëŋ cä looi, ku lon cä looi në wecin. Wek ruu yïn wun wakɔ̈u, can bï kënë bï dhiɛl dik. Ee kë piɛth arëët, wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ku ka yeku nhiaar, can bäk ya looi waya në thaa thok ëbɛ̈n, ee kënë alɛɛc lɔ tënɔŋ week. Ɛn lec kɔc ke media, can ca röt gam, bäk ë kënë, bäk bï cɔk piɛth, ku bï kɔc tɔ̈ në piny nɔm bïk daai ë yadä. Në mɛɛn, ke my team, yen ee lui kënë ɛn, ɛn ee lui wën kɔc ke dhorou, ke ka ke cï Baidit ke kuany, bï luui kënë, ke ka ke ŋäär ke kɛn ë Jɔŋ Gäi Jɔk, ku lɔ Luɛth Mabijɔk, Professor Luɛth Mabijɔk, Ajɔŋ Deŋ, yen ka lɔ cök, ku wa SG, Akuën Biöör Anyiɛth, yen ka wa SG, në luɔi kënë, members kuɔ, a United Tinalis, ë member, Yɔm Ajak, Dudu Majur, Adun Majur Deŋ, ë member, ku jɔl a Akuën Deŋ. Ke ka members ke lui kënë ɣɛn, taban lon de community, ë bï yïn appreciate services acïn mɛ̈i ye yen raan, but yïn ya appreciate në lon ca looi, yïn ka yïn en nyic ënɔŋ kë ca kuɔny kɔc, anɔŋ certificate ke cu kek juiir, or ca kek juiir ban ke team diɛ̈ ban ke appreciate lon cï looi në ke pɛ̈i ke ke diäk, akën ke kɔ̈th thiaan, a lui në piɔ̈nden ëbɛ̈n, time den acï gam, ka resources ken acie gam. So, ɛn bɛ Honorable Jɔŋ Ariŋ, abä cɔɔl, bɛ ke, kakë bɛ ke bɛ presented nɔŋ IEC team. IEC team, ë dik bäk bɛ̈n tueŋ, bäk certificate kuɔn bäk ke bï receive. Thiëëc Nhialic pïïr. Professor Luɛth Abijɔŋ Deŋ. Mabruk. Akuën Biöör Anyiɛth. Deŋ Akuën Nyuɔn. Ayuen Tinalis. Adun Majur Deŋ. Kën bɛ̈n. Ë Yɔm Ajaŋ Aluɔŋ. Peter Jɔŋ Gai. Raan cam cie raan ɣɔn cï rin ke gɔ̈r ku cï rɔt ruk ke, këdiɛ tɔ̈ kënë bɛ̈ny. Wek bï jäl dhuk në ɣɛn kuɔn. Thank you so much. Kë liu, athɛɛk ku alɛɛcde ca gam. Patron of the day, acan athɛɛkde aca gam ya, kë liu. Chief guest, my elder brother, Daniel Magon Deng, thɛɛk ku alɛɛc tɔ̈ nyinde yic wën teamdu. The rest of protocol remain observed. Yen wɔ bï lɔ tueŋ, acie ɣɛn ye Bol Aliɛɛr, but an raan lui wan yen. So, oath taking, nɔn lɔŋ ba looi, ku lɔŋ bï Bol John bï looi. Kɛn kïn guɔ lɔ tueŋ, Ɣɛn ka kuën Maŋaar Akei. Ɣɛn ya advocate and legal consultant. Alui wɔn kë cɔl Premier Associates and Legal Consultant before all court of South Sudan. Yen ke ɣɛn kënë. Na ba lɔ tueŋ, ke oath taking yen, na lɔ ku oath taking, ke yen raan ba cɔɔl tueŋ, ee chairperson elect Aluŋ Mayɔm Niɔp, yen ka bï bɛ̈n tueŋ. Raan bï bɛ̈n kënë yen, ee chair lady elect Ajɔŋ Manyɔŋ Aliɛɛr, kek abï bɛ̈n awël, bï ke bï kɔn bï kuɛɛŋ, ku ba de wɔ bï jäl bɛ lɔ ë nɛ̈k aa ëtɛ̈n. So, bäkë tueŋ. Bible, kënë ee Bible, yïn bï ciindun ë cuc, aba tääu Bible kɔ̈u, ku you repeat after me. And before that, na nɛŋ elders, ke Baidït, especially the leadership, ka lëu bï bɛ̈n bï witness. Na nɛŋ bɛ̈ny töŋ tɔ̈, ka lëu bï bɛ̈n bï this oath bï witness. Tääu cin Bible kɔ̈u, cin cuc. Kënë cï gɔ̈t, oath of the chairperson of Baidït Youth Association for Development in Juba. You repeat after me. I. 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 I, Aluŋ Mayɔm Niɔp. Do swear by Almighty God. Do swear by Almighty God. Or solemnly affirm. Or solemnly affirm. That as the chairperson of Baidït Youth Association for Development in Juba. As a chairperson for Baidït Youth Development Association in Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance. To Baidït Youth Association for Development. To Baidït Youth Association for Development. And shall diligently. And shall diligently. And honestly. And honestly. Discharge. Discharge. My duties. My duties. And responsibilities. And responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. To foster the development and welfare of the association. To foster the development and the welfare of association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. And defend the Constitution. And defend the Constitution. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And that. And that. I shall protect. That I shall protect. And promote. And promote. The unity of Baidït Youth Association for Development. The unity of Baidït Youth Association for Development. And consolidate. And consolidate. The democratic system of governance. The democratic system of the governance. And preserve. And preserve. The integrity. The integrity. And dignity. And dignity. Of Baidït Youth Association for Development. Of Baidït Youth Association for Development. In Juba. In Juba. So help me, O God. So help me, O God. God be my witness. God. Chair lady, chair lady, I. I, Miss Rhoda Anyok Anyok. Do hereby swear by Almighty God. Do hereby swear by Almighty God. Or solemnly affirm. Or solemnly affirm. That as the chair lady. That as the chair lady. Of Baidït Youth Association for Development in Juba. Of Baidït Youth Association for Development in Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance to Baidït Youth Association for Development. And bear true allegiance to Baidït Youth And shall diligently. And shall diligently. And honestly. And honestly. Discharge my duties. Discharge my duties. And responsibilities. And responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. To foster the development. To foster the development. And welfare of the association. And welfare of the association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. Defend. Defend. The Constitution. The Constitution. And abide by the laws of Republic of South Sudan. And abide by the law of Republic of South Sudan. And that I shall protect. And that I shall protect. And promote. And promote. The unity of Baidit Youth Association for Development. The unity of Baidit Youth Association for Development. And consolidate the democratic system of governance. And consolidate the democratic system of the government. And preserve the integrity and dignity of Baidit Youth Association for Development in Juba. And preserve the integrity and dignity of Baidit Youth Association for Development in Juba. So help me God. So help me God. God be my witness. I, I, Manyama Kwendeng, do hereby swear by Almighty God, do hereby swear by Almighty God, or solemnly affirm, or solemnly affirm, that as the Deputy Chairperson of Baidit Youth Association for Development in Juba, that as Deputy Chairperson for Baidit Youth Association for Development in Juba, I shall be faithful and bear true allegiance to Baidit Youth Association for Development. I shall be faithful and bear true allegiance for Baidit Youth Association for Development. And shall diligently. And shall diligently. And honestly. And honestly. Discharge. Discharge. My duties and responsibilities. My duties and responsibilities. In a consultative manner. In the consultative manner. To foster the development of welfare of the association. To foster the development and welfare of the association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. Defend. Defend. The Constitution. The Constitution. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And abide by the law of the Republic of South Sudan. And that I shall protect. That I shall protect. And promote the unity of Baidit Youth Association for Development. And promote the unity for Baidit Youth Association for Development. And consolidate. And consolidate. The democratic system of governance. The democratic system of the governance. And preserve. And preserve. The integrity and dignity of Baidit Youth Association for Development in Juba. The integrity and the dignity for Baidit Youth Association for Development in Juba. So help me God. So help me God. God, you are my witness. God, you are my witness. Follow, follow, follow after me. I. I. Very. I. I, Miss Agol Leng Chengit. Do hereby swear by Almighty God. Do hereby swear by the Almighty God. And solemnly affirm. And solemnly affirm. That as the deputy chair lady. That as the deputy chair lady. Of Baidit Youth Association for Development in Juba. Of Baidit Youth Association for Development in Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance to Baidit Youth Association for Development in Juba. And bear true. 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 Welcome. And shall diligently. And shall diligently. And honestly. and honestly discharge discharge my duties and responsibilities my duties and responsibilities in a consultative manner in a consultative manner to foster the development to foster the development and welfare of the association, and welfare of the association, that I shall that I shall obey, obey, preserve, preserve, defend defend the Constitution the Constitution and abide by the laws of the Republic of South Sudan, and abide by the laws of the Republic of South Sudan, and that I shall protect and that I shall protect and promote the unity of Baidit Youth Association for Development in Juba, and promote the unity of Baidit Youth Association for Development in Juba, and consolidate and consolidate the democratic system of governance, the democratic system of governance, and preserve and preserve the integrity and dignity of Baidit Youth Association for Development in Juba, the integrity and of Baidit Youth Association for Development in Juba. Of Baidit Youth Association for Development in Juba. So help me God. So help me God. God be my witness. Akwei Peter Thiong. Being called upon Being called upon to exercise the functions. To exercise the functions. You put your position. Swear by the Holy Bible. Swear by the Holy Bible. Or solemnly affirm. Or solemnly affirm. That I shall not. That I shall not. Directly. Directly. Or indirectly. Or indirectly. Reveal. Reveal. Such matters. Such matters. As shall be debated. As shall be debated. By Baidit Youth Association for Development in Juba. By Baidit Youth Association for Development in Juba. For and shall be committed. And shall be committed. To my secretariat. To my secretariat. So help me God. So help me God. God be my witness. God be my witness. MC, MC. Transfer of the instrument of power. Transfer of the instrument of power. Chair lady. Chair lady, yen bɛ̈ny IEC. Bɛ̈ny deputy chair. Bɛ̈ny SG. Anɛŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ kɔ̈k tɔ̈, ke ke gɛ̈ɛ̈m keek, na cï thök aya. Ke after this junction, ke mic aba hand over to my senior to wind up. And from here, thank you so much. Shukran. Process of the oath taking up to this stage, acï thök. So, ë dhaman kënë, wɔ bï mic abï hand over to MC. So, MC, please welcome. Lɔnda acï thök. You can take it over from here. Shukran. Thank you so much, Council Bol Alier. Ɣɔn bï wɔ ke bäny kënë, wɔ ke raan 22. Within, raan yen ë muk legal da, cɔl Col Jɔŋ Liɛɛt, ë Maulana, just graduated, ku nɔŋ nïn, ku jiël nïn. Aliɛm ɛn week, buk ke honored. Jakë nyuc piny. Buk lɔ jamda yic, our brother Daniel Magondeng, any guest of honor for our day, our uncle Gerald Jong Arrington, Ken, our community elder today, General Leng Chengin Ater, ke patron of the day, wɔ nɔŋ raan yen cï bɛ̈n ë nyin Bor County, Deputy Chairperson, on behalf of Chairperson Akur Ayuniko. Wɔ nɔŋ colleagues ke, because wɔ nɔŋ counties kɔ̈k atɔ̈ në wɔ yiic. Bäny ke payam në Kɔdir, bäny ke payam ke youth, bäny kuɔn ke community section da, youth, ku jɔl awarica, bäny yen bɔ̈ thïn, ëman yen cɔl Aluŋ Mayɔm Niɔp, ku jɔl Amärcia, wät Amärcia, wek ca kek loor në rin ke Baidït. Këdiɛn yen bɛ̈n jam gɔl, alɛɛc, yen ka ba lueel, na wël. Kɔc ba ke leec, aa mïth ke Baidït. Mïth ke Baidït ke shabab, run ke rou ku nuth man jiɛɛm wɔk cï lɔ wäär, yen ke gɛm ke kɛn bänydɛn. Ee blessing dït lɔi. Aca kan bɛn lööm, ke lɛc ɛn kek. Alɛc dït arëët ë 70%. Ku jal lueel kë bï jal bɛ bɛ̈n, maybe abï ya 10 or 20 or 30. Acï bɛ looi ëbɛ̈n a 20. Aya nɔŋ 90. Abɛ̈n kɔc kënë ɛn bänydiɛc, run ke rou, almost run ke diäk. Acïn kë wär en. Ku Nhialic aba ya lɔ̈ŋ, bï ya tɔ̈ kën week, aguɔ bï ya tɔ̈ kën week ba pïïr, ku ba pïïr, aguɔ kë cït kënë ba cool në ruɔ̈n kɔ̈k. Këdiɛn number two. Ee la na dɔn la mɛn bäny wɔn team diɛ, anɔŋ ka ke cuk ke lueel wek kɔckuɔ. Because ë dik bï ya nyic la na dɔn, anɔŋ raan tɔ̈ɔ̈n luɔi en campaign. Team diɛ ku ɛn, anɔŋ ka ke cuk ke lueel, buk ke luɔi Baidït. Ka ɣɔn ka ke anɔŋ yic ka cuk ke looi, anɔŋ yic ka kën ku ke looi. Reason nɔŋ ka cuk ke looi, ee because aa ka ke cuk ke lueel, buk ke looi ku yök resources looi wɔ ke ku energy, ku jɔl a time ë zaman kën kënë. Ka kën ke bɛ looi, abɛn tem roor, because anɔŋ kɔ̈k riir kɔ̈k cï wɔk bɛn yök, ka ke kïn kek nyim ɣɔn lööm wɔ bäny. Ba ë ka, na jɔt bäny man lööm ya Luŋ Mayɔm Niɔp en kën team de, ka cï ke plan man ë ke bï ke looi, ku ka nɔŋ ka kuc keek, abï bɛ̈n nhiäk kööl ku abï lɔ ke ŋö, abɛ̈n jɔt në ka wën cï ke plan nei, ku yïn cïn në choice, because ë kë cï baai acï yök. Anyucku keek, anyic jiëër ɛn kuɔk ke, acie ka lëu buk ke bɛn kueen, anɔŋ yic kärac, ku kërac acie dhuɔ̈k piny të wën. A dhaman abï jɔr, agut cï kën kënë, we paanda, akɔɔr ba lɔ̈ŋ ë Baidït. Kë cït kë loiku, aloiku, ke wɔ nɔŋ ŋääth. Acï them bï bɛ riääk, but acuk jal lueel ke wɔ Baidït, acïn kööl den cuk nyic bï ka kuɔt dik. So, ë kaam thiin kënë, dhiɛɛuku, ku loiku. Anyicku wadhiak, ë rɔt them, mina wɔk ka suppose buk bäny buk kan gam, but akï rɔt bɛn lëu, because ë ka ɣɔp ë kakë. Ee kë tɔ̈ kën kënë. Këdiɛn number three, abï lɔ nɔŋ wän maath Aluŋ Manyɔm Niɔp, kënë team de. Yïn Aluɔŋ, yïn cï Baidït, ee yïn blessed. Ee këdï la wai. Ë miɛt piɔ̈ndït, ku alɛɛc ɛn yïn, wën ë team du. Nhialic duɔ̈n, Ë we kuany because ë opportunity arëëc, ë a raan tök yen ke lɔ thïn run ke rou. Kɔc kɔ̈k thöŋ ke yïn atɔ̈, akën ke yök. Anɔŋ raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r bï thou ke kën yök. So kën kën aa lɛc, lec yïn Shabab Baidit, because bï Nhialic bï gam yïn, ee ke yïn, yïn piɔ̈u miɛt. Alɛc number one. Këdiɛ̈ number two. Ŋɛ̈t, këdiɛ̈ në, a point is the same, is on the same point. Bɛ̈ny Aluɔŋ, wäär acïn raandun nɔŋ mïcïla kën yïn. Yïn ë cï kɔc kɔ̈k ke cï nyic guɔ̈u. But macakilat ku agɔl, min wäär löm yïn bäny. Expect anything. Yïn bï ya ruëëny, ku yen ke bäny kënë. Yïn bï ya peth, ka kɛn ke kan piŋ, ku yen ke bäny kënë kënë. Yïn bï ya dek, ku yen ke bäny kënë. Yïn bï lueel, acïn kë cï bï lɛ̈k yïn. Na bä ke lööm, bïn ke piŋ nhial, ɣɔn piac ɛn ke piŋ ɛn cï lui tense. Na lɔ kɔc bɛ̈n, ba piɛth arëtic. Na lɔ kɔc dït bɛ̈n nɔn, ku yïk ɛn yɔ̈ɔ̈k, ku luel abï riɔ̈ŋ, ke luɛl ɛn cï ŋɛk lar. Ke ka luel ala tïn ë dek, ka la tɛ̈ɛ̈n ëlä. Ka luel, okay, ke yen yï lar, cïn kë cï wek kɛ̈k. Ee këdun, ee këden tɔ̈ kenë yïn, yen ka lɛ̈r ke yïn. Cïn tɔŋ, ku acïn ŋö. So, wa yï piɔ̈u piny yen ke bäny kënë. Aca bï guum ruɔ̈n. Kɛn miɔl. An, ɣök, a luel no. Kën kën adhiaŋ a personal. A lɔ ruɔ̈n lɔ, yïn Aluɔŋ, ka ca bɛ̈n nyic ë normal. Because na ca jäl, ŋiɛc cï raan dun bɛ̈n jam kenë yïn. Ku kɔc ca lar, ku yök raan nïn cäric, ë ka muɔth thïn. So yïn nɔm ja riɛɛr yöŋ wäär, cï ŋɛk wäär lɛ̈t ɛn këde yöŋ de cïn ɛn bɛ̈n a muɔth. Acan ɛn bɛ̈n tïŋ, acie intentional. Aya ka cï bɛ̈n ë dhaman kënë, en ka yï ŋɛk anger de ye level on you, and ka cïn kë yï looi about it. Ë ba lɔ tueŋ, ba convince, looi kë piɛth ku lɔ tueŋ. Dɛ diɛn dɛ ba lueel ke Baidit ë paan piɛth. Yïn Aluɔŋ. An kɔɔr ba honest. Baidit ë paan piɛth. Aman en ë lueel ku nɔŋ ke, anɔŋ kaŋ ya piŋ ɣɔn ku lueel abɔɔr a jam ku lueel akɔn kɔ̈ɔ̈c. Kɔn kɔ̈ɔ̈c ŋɛ. Acie tëde en tɔ̈ en thïn, atɔ̈ Baidit. En ke të dït en thïn. Ana nɔŋ kë cï bɛ̈n, anɔŋ kë cï bɛ̈n, yïn diɛɛr, ayï lueel man cie kënë rɔt looi lë kɔc abï röt nɔ̈k. But kɔn kɔc, nɔŋ kɔc dït kuɔn kakë, lecku kek. Nɔŋ ca bamdɛ, röth thii kɔ̈k, senior youth, lecku kek. Ayï raan ke tak, ana ŋic en ler ku lueel ŋö cï rɔt looi kënë ke ye lë, ŋɛ kënë looi lë, ka lueel okay. Ye kën kën, an bï jam wɔ në kɔc mukthulin. After 2 days, ŋiɛc ka lɔ yök yen ë duɔ̈m piny. Ee kën kën aya lueel acï tɔ̈ ë bɛ̈i kɔ̈k yiic. Cï tɔ̈ counties kɔ̈k yiic, cï tɔ̈ payam kɔ̈k yiic. Aca yök Baidit. Ee kën kën an jam ku luɛl, ee töŋ ka ba ke enjoy. De number two tɔ̈ kën kɔ̈k Baidit, ë la na de acie lu interfere kën leadership. Leadership yen kënë. Na nɔŋ kë ca tïŋ, ke tiɛŋ, ke ɛn ë consultation la looi nɔŋ kek. Ku acïn raan dït de bɛ̈n, cï man bɛ̈i kɔ̈k, yïn raan dït ke bɛ̈n ku lueel cɔl yïn, yïn bɛ̈ny ku lueel looi kënë, ba interest de ba luɔi, acï kɔc dït kuɔ cï ke looi. Acï röt thiëëc kuɔ. Ca bam ë Baidit ke kɔc dït senior youth, yakë tïŋ within ënë, none of them ever interfere kën anything. Either ye ŋö cï bɛ̈n, aye päl wɔɔk. Ee kën kën yïn Aluɔŋ, na nɔŋ kë lɔ riääk, ke yïn, wën ë team du, wek aa ke riɔ̈ɔ̈k kën. An cïn raan dɛ̈ bï jɔl. Aɣet cïn ku nɔŋ raan le lueel, lueel akek kënë, ee interest ŋɛ en ka luɔi Aluɔŋ ke ke yïn ke lɔ nɔŋ en. Because kɔc Baidit acie bɛ̈n. Kɔc Baidit acie bɛ̈n ka ŋic, acie ka ke mïth acï ke yɔt yic. Ayen ka cïn en tïŋ yic, ajuɛɛr kën kënë, aloi ku apɛi, cïn kɔc dït ca ke tïŋ, ke cï röt jɔt ke cath ënë. Alɛɛc ɛn baai, paan Baidit. Dɛ diɛndɛ. Continue. Dɛ diɛndɛ en ye ke bä dhiɛt ë kakë cök. Ëla na de ke yïn dhuɔ̈r rɔt kɔn rɛ̈ɛ̈r kenë yïn dït team dun kakë. Anɔŋ kë cï rac, kë cɔl rac, ke wei cï tɛ̈n. Nhialic abï a tɔ̈ kenë yïn, wɔ tɔ̈ ɣɔn yïn ëyadɛ̈. Wɔ cie bäny wën ë jäl, yïn raan ke jäl, ke ɣok luel yöŋ ë ŋɛ bɛ̈n ë bäny yic. Anɔŋ kë piɛth tɔ̈, ku ë kë nyiɛc, ke bä dhiëër yïn. Këdiɛn number four, alɔ nɔŋ shabab. Wɔ Wɔ ca luɔ̈ŋ acuk gäm bäny wek kɔckuɔ. Anyiɛɛi apiɛth, wek piɛth, but wek nɔŋ yic kɔn rac. Ku rɛɛc kënë wäär, aca bɛ̈n lop cök, aca bɛ̈n lop cök, guɔ raan guɔ lɔ yök. Ë kɔn rɛɛc nyiɛɛi keek, cakë piŋ. Even na cä mama dɛn ɣɔn yïk thuaar aluel ajaikë ke. Acie kɔn nɔŋ kë yïk gam. Cai! Acie kɔn nɔŋ kë yïk gam. So, ë kën kënë, akɔɔr ba nyiic. Aluɔŋ aca bɛ̈i, but raan aa support. For yïn, bï bɛ̈nydu bï ya bɛ̈ny, ë ka kɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c wën yen. Anɔŋ ke wɛ̈t, ë ka cie bï kɔc lup wɛ̈tkä. Nyaai ke problems, individual problem, ë ka jar social media kakë. Absolutely right. Acie loi. Na nɔŋ ke wɛ̈t aluɔŋ, ke yïn cɔl aluɔŋ, lɔɔr nɔŋ en ku jam ke one on one. Yen ka yen riɔ̈u, yen ka yen intellectuality, yen ka yen tiɛŋ yï guɔ̈u. Because education does not, acï problem, ke community internal problem, acï ke parade, aliu akɛn yök. Thukul can ke cath thïn aliu, akuɛi thukul kuɔn ka ke wek kɔc kɔ̈k, ke yak ënɔ. Akar ba röt cɔk piny. Lɛɛt kɔc publicly arac. Ayen yï dhɔl, ku ka yen yï man, ku ayen muɔɔr ku wuur, ku kuanduɔn aye ke man. You're absolutely right. Ee kënë, wek kɔc dït, wek nɔŋ wɛ̈t diäär adä. Ee number 5 ë kën, an cï kuɔth thök. An cï bï rac jam, an cie ke kɔɔr jam. Wek kɔc dït kuɔ, ken we cɔɔl, ënɔŋ ɛn yï we bɛ̈n, yen we invited. Aa ke löm ke käŋ ke rou. One, ë ba observation bï looi cï man jiɛɛm Biöör Abijɔk. Anɔŋ kë cï Biöör lueel ke kërac. Ku jɔt rɔt aa lɛ̈k aluel Biöör. Acïn tëde kën kënë kɔc aa jam ëlë. Ë tök kënë, ë to observe, anɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, ke ba corrected immediately. Number two, ë ba kë nyiɛc kë thɛɛr, kë kucku, ku ka yak nyic ye kë bï ciɛɛŋ bï lɛɛr tueŋ, ba bï lɛɛr wɔɔk. Aka ke kerou, ke nɔŋ ɛn en ke tëdiɛn. Yï wu, yak bï gam, I think acie important. Anɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c wek kɔc dït cä. Wec baai aca luŋ. Kɛn jam wec baai aca luŋ, mïth cï man raan cït Biöör Abijɔk aluel, ba ya device, aluel raan cït man Uncle Jɔk. Yen bï yen a device, la na de ke ŋɛɛr rac, ku ŋɛɛr rac. Instead, ye yen Abduna Gau, raan cït General Kuɔl Manyaŋ, ku jɔl a senior youth kakë, keek ke bï ɛn a cɔɔl ku luöikï ɛn advice, ŋɛɛr rac. Ya kɔc nyïïn rɛɛc, ya, ɛn e piɛc dhiith, ye ɛn e community guɔ nyïïn rɛɛc, raan rac ëbɛ̈n ë yen cï tɛ̈n. Ya nyïïn ade. Ee week a suppose ba ya na lueel Biöör ŋɛɛr arac ëlë. So duk lui associate wën yen. Akɔr ba kënë cɔp piny. Anɔŋ kɔc wën cak ke lööm. Ke kɔc luɛl ke ye ke bï käŋ aŋät. Ë dik nhial bï General Kuɔl Peter kën Abdun. But ë dik aba la lɛ̈k kek. Anɔŋ mïth thii cï röt ciɛk wei. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k ëdë. Aliëp wek wën kɔc. Kɔc aca juëc. Ë lom bɛ̈n raan thïn, bɛ̈n, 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 bɛ̈n. Are you serious? Na luel aŋɛ yïl, ye ŋɛ raan rac, du kɔn bɛ̈i. Uncle, ë mɛnh rac, oh. Ni uncle, aja rac, aja rac, wä raan wäär. Jal ke, kɔc rac abï juëc, ku na lek juëc nhiam. Ë ka we, abï kɔc piɛth, yen wɔ ye kɔc piɛth abï wɔ nɔ̈k. Käŋ ke rɔ abï rɔ looi, either bï we waan, bï lɔ ku tök ku wundɛn ku kon ke wek, ke we bï cien kɔc bä ke mac, kɔc bï wek kek aa bäny. Ë na lek ë taŋ, ë ka bï ɣök, ku yurkï wei, ku näkkï wek. So, jälkï kɔc piɛth kuɔn wël le, ku luel akënë, aŋɛɛr rac, jälkï bɛ yɔ̈ɔ̈k, ku luel ayï, jälku bɛ nyuc piny da bï ŋu. Mugic, mugic, mugic. Bï ŋu looi. Ë kɔc rɛɛc kakë aa juëc, mɛnh wan mäth. Jälku bɛ tïŋ da, ye bï ke piööc, bï käŋ nyic, kë bï looi. Bï process ben ke piööc bï ŋïny. Na ye bï ke nɔ̈k, ke we gɔl näk, because abï we mär, abï we nɔ̈k nhial. Dɛ diɛn de ba lueel, ku ke raan ëbɛ̈n. Anɔŋ raan jam ku lueel, lan adë ke yen aba maan. Ku adït arëët nɔŋ wek de wek kɔc dït. Aluɛl ke meth, amaan aca kɔr. Ku na lɛɛr ku mɛn yïn, ku lɔr ku piŋ en, ka lueel, yöŋ ee mɛnh ŋɛɛ, yöŋ ee rɔt bɛ̈n amaan. Apiɛth, ya ŋa ye maan, ku lueel aka bï kɔc nhiaar man. Aya lueel ka lëu, even Nhialic paan nhial, yen ka yen jam ku lueel lɔc tök, ee ba ya jɔk, or ba tɔ̈u ënɛn. Acïn kë lɔ gäk gäk, so na man ɛn, Ku ca nyic, can ë confirm bï yïn mana, yï raan yïndë, wala yï raan yïndë, kïn ba maan ëyadë. Du complain de looi, ku wec akë lec. Cï la baai pandiɛ, ɛn cï be jɔt ke wek. Guest of honor, Daniel Magon Deng, yïn ca lor, jɔl a General John Aring, John Aring Thon, the patron of the day, ca lor ya. La General Leng Cɔŋ yïn Ater, yïn ca lor can ca bɛ̈n ya. Jɔl a kɔ̈k wën ke cuk ke cɔɔl ya, ku ka kën bɛ̈n, acuk ke lor ya in absentia. Ke tueŋ, ë muɔ̈th yen ë kamäth ɛn week, wek kɔc Baidït, kaman kuɔn cï guëër, ke cuk ke cɔɔl ya. Köölë ë akööl alɛɛc, ku alɛɛc diɛ̈ lɔ tɔŋ röt thii ke Baidït. Man kën election cɔl very hostile. Cïn kɔc juëc cï bɛ̈n, ku acä bï pär, so aya yök ë gift den kënë tɔŋ ɛn. So kën alɛɛc ɛn wek röt thii ke Baidït. I appreciate your gift. Ku kï Leadership Association ye looi, ba looi wek në piɔ̈u ëbɛ̈n. Ku we ba ŋɔ̈ɔ̈th we dhiɛc we tɔ̈ akɔ̈u ya. Nɔŋ condolence message kar ba gam ya. Can kööl tɔ̈ wɔk en ë suppose bï rɔt looi wäär pɛɛi nïn 22. Ë ka nɔŋ incident cï rɔt bï looi kɛmkuɔ, ke cïn ë bï kɔn push. Kɔ̈kë, agam ɛn ke my heartfelt condolences to them. Jɔl a uncle da, Jɔl Deŋ Riak man wën cï lueel ya ënë, ë bɛ riak ka ŋoot kën tɔ̈u man tɔ̈u wɔk tënë. So suppose bu pol wäthii arëët ke pol akï rɔt cɔk piny. So we families ë kɔ̈kë, wɔ dhiau wën week ë riäŋda ëbɛ̈n, akën atɔ̈ ya. Wɔ kɔc Baidït acï Biöör abï jɔk acï nyiɛɛi lueel në. Wɔ kɔc piɛth të wën. Incident ku loi rɔt ke kɔc riääc, ciɛ̈t ke bï naŋ të bï rɔt wäl thïn. Na cï lɔ jam alë, ke wɛ̈r lɔ yï riɛɛr. Wëi thie baai cie akööl success, kööldun yen, yïn tɔ̈ ke nɔŋ akun cä ke tiaam kïn ye Baidït, or kïn ye community. Wëi thie duya yï baai ye tïŋ kööl cïn riääk cïn bɛ̈n. Can ba riääk ba looi, bï cï riäŋde bï rɔt looi, yen ke kööl yen baai nyic man adë ke baai thiekic. So Baidït, that spirit in my office, aban lui thïn, an bï lui wën kɔc muk ken wën thɛɛr, man jam mac man tɔ̈ ken muk kɔc dït. Jɔl a elders kuɔn tɔ̈ ku jɔl a senior youth. Ka ke bɛ̈n a piath can tɔ̈kë. Ku kënë ban kɔc thïn ku ban lui thïn. Aye lueel, maktam röt thii, taban, alueel ayuk röt thii, lakin wɔ cie lɔk wɔ lawyer. Wɔ cie a kɔc dït. Wäär tɔ̈ association, wäär yen ke looi ke association, sa ka ke kɔc ke röt jam thukul yic. Na ye nɔŋ mɛnh kɔɔr bï yɔɔr wei thukul yic, ke jiɛɛm bï lɔ dhuk class yic. Na nɔŋ yɛiden cïn yɛi, bï nɔŋ ke lɔ dhuk. Aka ke wɔ ke röt muk wäär thukul yic, ku në bɛ̈i tɔ̈ wɔ ke thïn. Ke man associations aa jäl, aa röt looi cï kɔc cïn wuɔ̈ɔ̈rden ke riaar, riaar bäär yic. Association aa jɔl aa ŋuëŋ, aa ciɛ̈t ke bï tɔŋ ke wuurken bï ke lööm, ben ke ke aa lɔ yap, ben ke ke röt muk. En ke cïn wɔ dhie wɔ la riir riir thïn. So association acï bɛ tɔ̈ cï man wäär nyic wɔ yen, acie jiëëm röt bï luel a dhuɔ̈k ë thukul ya looi aka. Wuɔ̈ɔ̈rda ë riaar, riaar bäär, an cie akuc akën confirm ke bï bɛ̈n, ke cï ba bɛ̈n. So wɔ cï role acuk lööm wɔ associations. Ka thii lui ke baai rɔn aca tïŋ cï man wäär 2013, association ka ke ger kɔc bï ke tɛ̈m. Wäär cïn Abor bɛ bɛ̈n, ake associations, wuɔ̈ɔ̈rda liu. Acuk bɛ bɛ̈ɛ̈i tëër. Ka thii ke riɔ̈ɔ̈c. Yen wɔ wec thïn juaar, ku buk ke tïŋ, buk ke loud. Ke ka lui wɔ ke thïn, ke yen ciɛ̈t ke association cï gal cïn kɔc, suppose bï a kɔc dït dhɛi ke ke röt riir tɛ̈n, a kɔɔr big decision making. Acie ka thii wɔ kɔɔr jam can bu lɔ thukul yic. So, kë tɔ̈ wɔ thïn ke kënë. Ku ka looi ke ka. Ë cï nɔ̈t, Biöör Kuer Biöör lueel wäär, BCY group yic. Atɔ̈ në ke, kë piɛth acï lueel kɔ̈k 80s le 2000 akɔɔr, I mean, le 2000 akɔɔr Biöör nyuaac wei. Go aa ke piɛth arëët. Go lueel, ke yïdë nɔ̈ɔ̈diɛ. Ë nɔ̈ɔ̈diɛ lɔŋ Guala Mayɔm dït, wën, I mean, Mayɔm Many Pac Guala. So, ë nɔ̈ɔ̈t dït ya. So, ca bï lueel, kër nɔ̈ɔ̈diɛ, këdë ke rɔt looi, cak kööl wäär awan, ye lueel na cak ama bɛ roor ku ca jam. Yen ke ŋic nɔ̈ɔ̈diɛ lueel. So, wɔ dhiac wɔ tɔ̈ nɔ̈ɔ̈diɛ, abuk yöŋ ke muk piny, agut bï wuɔɔt abï lɔ dhuk. Cie riɛɛr thïn. Ken wɔ tɔ̈ wok, yïn tɔ̈ wäär, yïn can ka cak tiaam atɔ̈ ke juëc arëët. Cak lëu kuɛny. So, kënë yen wɔ röt riir yen, nhiëm ɣer duɔ̈r mat, ku ye bɛ lɔ̈ɔ̈ny ya, acï duɔ̈r bɛ ɣer rëër ka tɔ̈i thok thïn ba dhiac yïn ye shabab can cï bï piɛth thar tɛ̈n. So, wɔ dhiac wɔ la riir riir. So, ka yen association ke bɛ̈n, acuk piŋ, anɔŋ kɔ̈k röt looi, wɔ anɔŋ kɔ̈k cï röt lëu, man ë cän jan lueel, wɔ cï muk thol ya baai cu löm. So, ka ya role association ye ke looi, ku ka ke wuɔ̈t acuk mat yiic. Në bɛ̈n bï wɔk, dɔ̈ɔ̈r dɛn tɔ̈ Baidït yen ka bï wɔ, luelku ka buk dhiac ke yuku guɔ̈ɔ̈r, buk tɔ̈ bï rem thiin bɔ̈ bï tïŋ, man adë ke Baidït acïŋ dɔ̈ɔ̈r, ŋic caŋ, kɔ̈k Bor, bï tïŋ ë ye kɔc cieŋ yïdë. Dɔ̈ɔ̈r buk tɔ̈i, yen wɔ lui thïn. Ka cït ka ke thukul, ë ca lueel wäär kööl campaign, kë cɔl thukul ë investment raan nɔŋ en, man ë ɛn, ku nɔŋ raan dɛ̈ tɔ̈ wɔk en ëbɛ̈n. Kën ku tääu, ka buk ya looi aa short courses, cï man, technical school, cït Don Bosco, ka cït MTC. Aa ka ben wɔk ke nyin tït, ka kën aa raan ril cin, kɔɔr bï tɛ̈ɛ̈u overall, taban suits aba ë cï radicalize. Raan ëbɛ̈n, suit acï tääu, an raan kɔɔr overall, ye mɛn cu identify, ke bï tɔ̈ overall thii, ku bï cieŋ, gumboots ku gloves. Kɔ̈k ka buk ke tïŋ acan courses ke na lɔ for 3 to 6 months. Wɔ cï lɔ buk mïth, lɔ mïth wɔ ke bï kuɛ̈n beyond your term. High school acu tïŋ aa rum ke ŋuan. Wɔ cï bï ya tɔ̈ rum ke ŋuan. So ka thii ka buk ke looi, wɔ bï Kë cɔl relationship wën, payam kɔ̈k tɔ̈ Baidït ënë, I mean, tɔ̈ Bor County, jɔl aa counties kuɔn ke Greater Bor. Well, reec ke rin alɔ ke war, but riir kɔc thok, de cɔl aya, gut të ben wɔ nyin ku yok keny. Relationship abuk mu kɛm kuɔ, can wɔ röt thii, wɔ ciɛth, payam ŋɛɛc. Ka ka yuk ke looi, ku abɛn wɔ ke nyin thïn, anɔŋ raan thiin dɛn cï woi, ke kɔc cï röt ya jam, kɔc ye kɔ̈k atɛɛr. Atɛr, or peace acï jam bï looi ëkööl cïn këde riääk. Kɔc aa ye rëër ëtök. Man wɔ bï buk gɔl tënë payam kuɔ ke dhïc yiic, ke ŋuan yiic, pan Bor, ku wɔ bï tem Tuic, ku wɔ bï dhiac wɔ tem Duk. Can buk ya yök ɣɛn ke kɔ̈kkä, ɛn wɔ ke nyin tït röt, ku buk baai, buk biɔ̈ɔ̈k man can lueel. Kërë ŋuan, ben wɔ tɔ̈ wɔ bï luui kakë, ben wɔ ke baai cɔl ya attractive. Ɣɛm baai ëtï. Wɔ bï kakuɔn ke Juba buk ke looi ku ka baai, aben wɔ ke mɛr thïn. Ca tïŋ baai kɔc tiaam. Ɛn lɔ baai almost every month, wäär thɛɛr, ɛn cie bɛ̈ny ɛn cath la ke ciën la ke looi looi. Paan tï yen ka bï wɔ kony, bï naŋ ka looi ke kɔɔr bï röt dhuɔ̈k thïn. Acie kɔc ke bï ke kur lɔ dhuɔ̈kkë, ee ke cop kɔc yen ka na cï looi, ke ŋɛɛ dhuk ku löm bɛ̈ŋ dɔ ku leer. So kaka abuk keek support. Aben wɔ ke lui wën kɔc cï initiatives ke cï ke gɔl, wɔ bï röt mɛr ke yiic, ku abuk looi buk baai, buk cɔl attractive for voluntary return. Kaka aben wɔ ke lui thïn. Ke dhaman cï ya ke cï kur, ke thon ye lɔ tɔŋ, lɔ bɛ̈ny, lɔ maktam Bor County. Ka wɔ nɔŋ wɔ röt thii, nɔŋ ka yuk ke gɔl wɔ röt thii, ku nɔŋ ka bɛ̈n ya maktam community. Wɔ ye fighting force. Tɔ̈, bï tɔ̈ Bor, ke raan töŋ payam tɔ̈ ke dhïc. And we need to make ourselves very clear. Raan jam thok cï mɛndɛn ë wɔ Bor, acie tai. Cie tai. Ca tïŋ acïn anandɛn, kë rɔt bɛ looi, ku acïn kɔc tai, maktam Bor County. Kën akɔɔr ba tïŋ, ba naŋ strategic plan, en wɔ lui thïn wɔ kɔc payam. Wɔ cï bï ya lui react nɔŋ en kë cï baai de. Ku luel ka bï thɔɔr. Kɔɔr wɔ strategy, tɛ̈i tɛ̈i ɣɔ̈k aca tïŋ. Dhil lɔ Nimule wäär, ë la lou manë for almost 2 years. Ë wäär tɛ̈i ɣɔ̈k. Ku tɛ̈i ɣɔ̈k acie kë gɔl manë ë go tɔ̈. Ka cïn wɔ cï tɛ̈i ɣɔn tënë anyiɛc ke 80s, ɣɔn cou kɔc yen ë Juba. Yes, wɔ kɔc piɛth, wɔ kɔc Bor, wɔ nɔŋ tëthiindɛn tɔ̈, ke rɛɛc wɔ thïn. Wɔ ke apiɛth buk ya lɛ̈k röt. Cän acïn forum den ke luel thïn, wɔ cï rɛɛc buk forum ben wɔ ke buk ya looi. So acïn raan opportunity cï man tään ënë, those things akɔɔr bï kek address. Ɣɔn tɛ̈i wär kuɔn ë yï dhom nyɔk cï din de ca. Taban an cïn aröt an kën kɔn cak dit, wan kën dit kɛth. Ë lueel lɔŋ nyɔri, aca bï kɔn puɔl wɛ̈r Majöŋdiɛ̈. Awum lueel mɔr cam anyuɔl ku ŋa, cam anyuɔl ke dom ë jada. Dom ë jada ë dom raan, for God's sake. Ë tɛ̈i dɛn wäär kënë. Kɔ̈k abï lɔ thïn, awɔ cï bï thööc kua tem, aluel a kɔc tem aya piŋ tɔŋ kɔc dït, ku wɔ cï bï thööc abï wɔ dhiɛl. Kuɔi muɔlda kënë at some point. Wɔ piɛth ya, kua ka kɔɔr bï ke control. Wäär abï kɛr Mundri ke wuɔr, acuk e tïŋ. Wɔ kɔn lɔ ɣɔn 1993, ku 2003, General Jɔŋ Ariŋ ke. Wuɔr bï lɔ thööc ɣɔn, ku lɔ wuɔr bï lɔ dhuk, akën rɔt bï lëu. Tɔŋ ë bï lɔ rɔm, ku nɔŋ të rɔm en thïn. Ɣɔk ca kom cam, ku luel wɔ lony riɛɛr, cïn kɔc bï nɔ̈k, kɔc nyiɛɛc. Taban en ë tɔ̈ ë cï le ɛn pei. Ë kɔc bï thööc, kënë aluel raan jam thok cï mandɛn acie tai, cï të yen lui fit thïn. So kërɔɔk akɔɔr en plan. Bï tïŋ buk ya biɔ̈ɔ̈k ëtök, ke buk biɔ̈ɔ̈k ëtök. Ɛn ɣɔ̈k ɛn cï jam ya kɛn raan cïn wöŋ, so ɛn cï biɔ̈ɔ̈k rɔŋ ya ke nyiɛɛc. Ɛn a le ɣɔ̈k cï le ke thïn ka le ke të ben ke gel. Acie ka thii kuɔn Bor ke kɔɔr ke pan Junub, anɔŋ kɔc kɔɔr ke. Ku na rin ku yeke gut luel ke, ke luel ke rɛɛc throughout. Ë kɔc advertise alɔ barac baai. Anɔŋ de luel ku thii ku Junub, man ku lɔ ku mɔro tik ke nyiɛc ke de ke ŋa cuer wɔ. Cu tïŋ wäär wɔ cï thööc, wɔ tul 2005, en yen ke ɣɛm ɣɛw lɔ logo we kɔc ke liu en. Wɔ ke lek cou eti. Ë pol rin. Wɔ cï bɛ ben wäär wɔ lɔ kor walɛn. Cu tïŋ abu lɔ goro, go kɔc na run kerou. Wɔ cï bɛ bï lɔ thööc, tɛ̈ nɔŋ ka piɛth kuɔn kɔ̈k yuk ke looi, ke nɔŋ kɔ̈k yuk ke wuɔ̈c. Yen ke bï ya lony dhöl, wɔ cï bɛ lɔ keny keny wäär wɔ cï thööc. Wɔ cï lɔ ku dhum moro, ku moro bɛ lɔ cou anïm tuɔl keny keny. Wɔ kɔɔr strategic plan we Makam Bor community. We cannot just roam around. Wɔ kɔn nɔŋ baai. Kɔn nɔŋ nɔm ma cie gut lat keek. Këdiɛn na kër thon Bor community, kër kanitha. Tɔŋ dït wäär tïŋ kɔc muk lɔi, en acie a röör dït ke muk lɔi. Kuak cie ke ka bun, ake ke röör thii tɔ̈ në ke. Ke ka muk, ke ka muk ke lɔi ke. Kër kanitha ë kɔc cieŋ guɔ cï raan ca luɔ̈u wei, ca guɔ luɔ̈u wei. Ë kɔc cieŋ guɔ yïn Makam Bor, kɔɔr bɛ̈i to an end. Wɔ kai fighting force në ca luel wɔ payams. Thɔndu ku cï lɔ thaar të cïn en thaar thïn. Wäär ta en ye Majɔk, ayï bɔ̈ ku mai piny ku wum wal acan bï jäl ta taban en lɛ̈ɛ̈c cï jam luɛl ɔ guɔ̈ɔ̈r këdu. Acï pial ka tɛɛm ya bï lɔ guur. Awu kë lɔ guur jɔ, ayu jɔ niöp ka gam can ku lɔ raan lɔ tueŋ. Thɔn ɛn jël lɔ dhoŋ në cïn dhoŋ thïn, ku athel lɔ ë mïthii ca tïŋ. Ku acï mɛɛc piny, ku acï piɛ̈ɛ̈t, ku acï lui luɔi acan bï cɔc aa ke ŋɛ̈t bï luɔi bï kɔɔr. Yen aa jiël kërac bɛ̈i mia yen kɔɔrku. Kënë an tɔ̈ an ya bɛ̈ny Baidït. Ku an bï tɔ̈ ke jam, kɔc ke jam ke ye. Kërɛɛc ëbɛ̈n ë tuɔl ke siasa. Aluel acu jäl, wɔ nɔŋ ke cït 62 diocese ke tɔ̈ under ECS. Ë tök ke jäl. Ku töŋ ke lɔ wek anda ku lueel, lazim bï lɔŋ. Okay. Këda cu vacated. Raan bï bɛ̈n ëmën ŋicku, can wɔ cï guɔ jäl. Can kɔc jam ëmën aluel, next primate abï bɛ̈n. Ŋicku. So ma kɔɔr bu tɔ̈ ya ku bu lobby, can aye luel a guran cï bɛ̈n miäk ke bɔ̈ ja bï looi yïra. Kɔc aa ciɛk jäl, ë lazim bu röt looi, të ku kɔc aa ke tïŋ ciëën, ë la kɔc ka ke looi yen. Acie ke muk dhɛ̈ŋ en ë marɔ̈r, acie ke muk, acie ke hujum looi röt ka wo pɛi. So na tɔ̈ ke kɔ̈kë, ka cie bï ke piɔ̈ɔ̈th piny në kanitha, aa kanda ke cï wei ë kanitha. Ku akɔɔr ba tɔ̈ kanitha ya, en ka ben wek e tuɔɔr bei, acie bï kɔc kaar bï kaŋ dɛ̈k la wei kɔc mec. So dhuk kanitha akën ku bä ke tuɔɔr bei, yen kɔc cä ke tïŋ nïïm. Acï bï ya lueel ka ke those people, ku ka bɛ thiaan, athiaan rëër kɔ̈k. Na biök rëër yïk alɔk yï, ka cï kɔn yï, ë lɔ ku tɛ̈ɛ̈u raan ë kɔc nyin ke ye kör. Këriëëc ëbɛ̈n aya thiɛɛth. So jamdiɛ, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɛ̈ɛ̈r akër jal juaa ë wɛ̈ɛ̈r John Garang. Ë thon wɔk ëbɛ̈n. Lueel na cak naŋ nɔm ku cï riɛɛr, ke ku duɔɔp peec raan rëër. Ku alueel ë na cak naŋ riɛɛr ku cï nɔm, ke ku duɔɔp peec raan nɔŋ nɔm. A wël ke wël ke wɔɔkë. So kën athɔn kɔ̈k Baidït, that equation akɔɔr bï mar ëbɛ̈n. Bï kɔc naŋ riɛɛr ku naŋ kɔc nɔm, cie töŋ ë nɔm ku bäth cie nɔm ke thööc wɔ mɛnë wɔ tɔ̈ ruɔɔri. Ë nɔm riɛɛr kɔ̈u. Nɔm ku riɛɛr aa ye ke balance, yen ke mana wɛ̈ɛ̈r John Garang. So wɛ̈ɛ̈r John Garang abɔ̈ tɔŋ wɔ kɔc Baidït, alɔ tɔŋ wɔ ë kɔc Bor County, ku alɔ wɔ tɔŋ wɔ kɔc Jonglei. Wek ca lec, shukran. Okay, I will still remind us that adeke zaman time. Can kɔc bï lɔ wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tï, abënë dhuden ke riɛɛr. Wɔ bï naŋ interlude. But before that interlude, anaŋ a gift. Before the interlude, anaŋ a gift. Nyïïr ke Baidït akɔɔr ba kënë piŋ. Anaŋ a gift from nyïïr ke Baidït in Australia. A gift, ajɔ yen ke bï yen, ajɔ Bol. Yen ke bï gift. Ku that gift is support for the uniforms. Ku ke $900. Yen kïn, aba yen, IEC, abï jal a luɔi hand over to the new leadership of nyïïr ke Baidït. Ani cɔl Ajaŋ Kunduk. Ayɔn tuŋ piɔ̈u wan yen. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kakë apanɛn ke paan Bor. Raan cɔl Aberic, Ajuɔc Böi, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, yen kek rin bï cin jar nhial. Raan cɔl Ajöŋ Ajak, Anyar Malith, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n bï cin jɔr. Raan cɔl Ajöŋ Nhial Awai Malual, bï cin jɔr. Jɔŋ Aguer Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Awai Thok, yïn bï cin jɔr. Ajak Wut Gɔŋ Dot, yen Nuɛɛr Paŋa ye lueel, yïn bï cin jɔr. Kun nɔŋ kɔ̈u, yen ke raan nɔŋ din cï we piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, kun alir kut, yen ke la jam tënë. Ku jël aa ɣɛn, ë Makuën Cïtɛŋ, ku aa panɛn ke paan Bor. Shukran. Ana we ca muɔ̈th arëët, ɛn ke kun maŋ kɔ̈u. Ana we ca muɔ̈th, ku we ca ke lor arëët. Welcome, Panan. Raan kun maŋ kɔ̈u. Raan ke mac maŋ kɔ̈u. Ë cɔl ɣɔn ë cɔl ya. Yïn jɛn an ke bï lɔ jaŋ ë thïn. An ë cɔl ɣɔn jaŋ ë thïn. Ayɔn tuŋ piɔ̈u wan yen. The selector, one body is the toughest and the hardest. Alright, today we keep it burning. Selector. Wek ca ke lec, wek ca bɛ lec, wek kɔc cï guiir tënë, amit piɔ̈u arëët. Kënë acï cɔɔl awek, ë wään mäthdiɛ. Ku yen ku jiëë tɔ̈ tënë ku ca liep thok, ë kërac, ɣok ke kï rɔt juiir nhial go bɛ̈n ke kïn ku tïŋ. Aman aba jäl thiëëk thok. Aca thiëëk thok 100 dollar, yen ë mɛnh nhiam ɛn arëët. Raan nɔŋ gift ëbɛ̈n, gɛm kï tënë, raan nɔŋ gift ëbɛ̈n, gam kek kenë. Duɔ̈kkë ciëën. Duɔ̈kkë ciëën, wodhie. Because of time, nɛŋ ë raan nɔŋ gift den cï döŋ ciëën ka ca bï bɛ caal alë. Ë suppose na nɔŋ gift du ku ca bɛ̈n cï man cïn bɛ̈n, ë ka yen raan kɔɔr ba yen en. We cuk ke leec, wedhie we kɔc cï bɛ̈n. Ba bï ya supporting fananin. Program da zaman ya jama zaman. Kɔc kënë ayuk ke yen, dagiga ke 10, dagiga ke 10. Ai ke ka wun marathon. So we outgoing ku jël a incoming. But the next speeches abï ya 3 minutes, 2 minutes if possible. And I repeat, ɛn cï kɔɔr ba bɛ̈n a kɔc we lɔ̈m en, acie rɔt nyiɛɛc looi, camera nyin. So, wa anɔŋ a representative from Baidit office, ku ke Kon Madhor Kuot ke deputy chairperson, yen ka bɛ̈n wɔ yen speech, and I will repeat, it is 2 minutes each because of our time. Yen yïn MC ca muɔ̈th, kë tueŋ we baai, ee ku dual, on behalf of Baidit community in Juba, we ba kek muɔ̈th, ku we ca kek loor, we ca muɔ̈th rin ke paan Bor, we ca ke muɔ̈th rin ke Baidit. Our chief guest today, our brother Daniel Magot, yïn ca loor ku yïn ca muɔ̈th, bäny kuɔn ke community cï guiëër tënë ëbɛ̈n, bäny ke jiëc, ku salatin, ku bäny ke kakë wëi, nɔŋ abun kuɔn cï wɔ guiëër ëköölë, nɔŋ kamaan cï bɛ̈n, diäär ku mïth, we ca ke loor ku we ca ke muɔ̈th. Raan kääc wenïïm ëköölë, ɣɛn ke raan cɔl Kon Madhor, Kon Madhor Kuɔt. Ɣɛn mony Pathuyith, ɣɛn mɛnh Baidit, ku ɣɛn raan Bor. Nyin kääc ɛn ëmanë, ëmanë acï wek ke piŋ, ee bɛ̈ny jam, jam many jam, yen ee chairman de Baidit community. Yen ke bï kɔc ɛn, ku nɔŋ en ka juëc looi kek në ye köölë, acï wɔ röt tëë, anɔŋ kɔ̈k cï ke la looi, ben ka cɛɛt bɛ̈n ë weyiic. Ku yen, on behalf of bɛ̈ny jam, we ca kek loor ëbɛ̈n, we ca kek muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Këde rou, taban acïn ka juëc ye ke lueel në kööl cït ëköölë, ëköölë miɛt ë piɔ̈u. Ku aya lɛɛc, yen ka bä lɛ̈k akutnhom, yen cï wɔ kuɔ̈r nïïm ëköölë, yen ŋɛɛr Aluŋ Mayɔm, ku jël Abiöör Abijɔk, man yen jäl, we ca kek muɔ̈th, ku jël ajuɛɛr piɛth ca looi në ëköölë. Ɣɛn ë amit piɔ̈u, ku acï nyin la yum në dhïŋ piɛth cï mɛ̈rkuɔ cï looi, aya ya piɛth cï looi, acï raan ëbɛ̈n ë piɔ̈u miɛt, ku ka le wɔ yum, ku wɔ lec Nhialic yadë, wɔ yen alir, bï wɔ piɔ̈th miɛt thïn. Ku yen, nhiarku ba yɛm piɛth cït kënë ba ya looi, ku kë nyiɛɛi ɛn en, kë piɛth ëbɛ̈n aya nhiaar, kë piɛth ë baai paan Bor tïŋ, bï rɔt aa jɔɔk Baidit. Ku awei yïn we cï dhïŋ piɛth aca looi. Këde rou yadë, anhiaar ba kɔc në weyiic në ëköölë, because aca ye nhiaar ba döŋ wei ka ke youth yiic. Because në kɔ̈k ku ciëën, ɛn acï kɔn kum yadë, ɛn cï kɔn aa bɛ̈ny youth, akutnhom thiin yen ë ruëëc ë röt thii röt ëman yen cɔl BCYA. Ɛn ke bɛ first chairperson BCYA in Juba. Ku history yadë, akutnhom BCYA on 2005, cï dɔ̈ɔ̈r cï en bɛ̈n. Ë cï akutnhom ke mïth ke Bor ëbɛ̈n, na ke cï la dhuk, go ya ke bɔ̈ Khartoum, ke bɔ̈ Kenya, ke bɔ̈ Uganda, ë bï ŋɛk amuk association de bɛ̈kic, aca ke bï kuɔ̈n nïïm ku cal kek ku lok ku Bor, ku lok kek dissolve ëbɛ̈n, ku yen bï wɔ nhial kënë kë cɔl BCYA. So BCYA ëköölë, foundation de, ë jɔk rɔt ë tɛ̈ ɛn thïn, ku ka miɛt ɛn piɔ̈u në kɔc cï lɔ ŋɔ̈ɔ̈r, gɔl ë piɔŋ ë Gäräŋ, aben bï kɔc ëköölë në Akur Majik, alon piɛth acï looi, ku ka nhiaar bï lɔ tueŋ aya. Ku ayen acɛn week acak leec. Dɛ ba dhiɛl në kënë cuk në ëköölë, ke kööl ë kööl thiekic, tɔŋ akuma Aluɔŋ, ëkööl yen ke göl ë luɔi, yen yïn wäär cï man ë cï Biöör ë lueel yïn ë kuc, yïn ë tɔ̈ paanduön, yïn ë cï rɔt thiaan, ba në ëköölë yïn bï nyic, ku ya piɛthdu ku rɛɛcdu abï nyic lon yïn käŋ looi. Ke yen kë buk looi në ëköölë aya ë wei, ë encouragement ë tɔŋ akutnhomdu. Ku jël aa teamdu yen bɔ̈ kenë yïn, ku kë lë ba lueel, team ca kuany, yen ke yï bï cɔl successful, ku yen ke yï bï cɔl niɔp. Na ca rɔt kuany kɔc cie kɔ̈ɔ̈c kenë yïn, në kööl piɛth ku në kööl de rɛɛc, because maktab cï bɛ̈n, ë naŋ kɔc ke rou ka diäk, ye yï guɔ̈r kɔ̈u thïn. Ku ka kɔɔr ba yï piɔ̈u aa wai piny, ba ke ya bɛ̈i together. Këde rou, cï man cïn e lueel nhiaar, akutnɔm ë youth acïn kɔc riɔu, cïn yic mɛɛc ya, ee kaku aye ke nyaai, but të commitment du aye nyaai yadë, ku aa kakun cä ke lueel manifesto wäär, aca ke ŋic, but it is time bä ke prove tɔŋ youth ke cï yen cän në ye köölë, agut cï kööl bïn e lɔ kan piny, ku ayen yïn bï baai ɣoi, ku yïn bï youth abï ɣoi. Këde rou yen ëlë ba lueel, acän dhaman de lɔ, dhaman akoor, akɔɔr buk röt tɛ̈ɛ̈u. Ee thöndiɛ̈n ba lɛ̈k paan ë Baidït, ku jɔl a paan Bor, lë ba lueel a paan Bor ë ka, yakë kɔ̈ɔ̈c yï paan Bor, kööl piath ku kööl de rɛɛc, nɔŋ ee raan ë paan Bor kɔn bï aguɔ̈r kɔ̈u thïn, ke yen kɔ̈k aa ya ke jɔ̈ɔ̈ny, nɔŋ en aliäp ë nɔm kɔɔr bï ya bɛ̈n paan Bor, ye kë bɔ̈ kanitha, ka ye kë bɔ̈ thiatha yic, ku cuk ya tïŋ. Ke ka yuk lueel, wɔ cï lëu buk biɛɛr, wɔ bï kɔc aa nyuɔ̈th nyïïn, man adë ke këdun riɛk paan Bor. Cause kanitha ye kanitha de community, acïn community kanitha, ku ka cïn community government. Wɔ ya kɔc kuum kanitha, ku kɔc kuum government yic, aya mïth ke community. Fa yen kärɛc ye röt looi ë community, anhiaar ɛn ke bï Baidït aa tɔ̈ tueŋ ë luɔi kapiɛth, ku buk kɔc aa nyuɔ̈th dhël, ku cuk liääp nɔm, Paan Bor cï rɔt bï ya gɔl paan ë Baidït. Ba yen acïn ka juëc ba kek lueel, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, wek ba kek leec, kɔc bï lɔk bɛ̈n bï jam aa cök, wek ba kek wïc, ba dhun ë ɣɔ̈nkuɔn ë pial ë guɔ̈u, ku në kërɛɛc ë dhël, ke kɔc bï lɔk bɛ̈n aya kek, lim, bï jam cɔk koor, cause cäär amec arëët ku cäär arac, kɔc abɔ̈ ɣɔ̈n mec, nɔŋ kɔc bɔ̈ në logo. Ku nɔŋ kɔc bɔ̈ yɔc referendum, ku ayen an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an cï wël juëc acä ke bï lueel, thank you, wek ca leec pan Baidït. Maktab BCYA acuk loor in our midst, kɔn naŋ, deputy chairperson yen ke bɛ̈n, Madiŋ Mayom Chuar, so we recognize you and we call you for your 3 minutes speech. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an cï MC cä muɔ̈ɔ̈th, ku ca leec chance cï yen ɛn. An my guest of honor, Daniel Magɔn Deng, chief guest akën bɛ̈n, patron of the day, ca piŋ në ke General Lek kën cï yen en. So, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, rest of protocol tɔ̈ tëde. Ɛn mäth diäär, mɛ̈rkuɔ, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, cause ke piath ëbɛ̈n, ai wek diäär, na liɛu ke rɛn, ke na cï dik la. Ke na colorful, because of you, cie kë rande. Kën ayen piath na dɛ ku nɔŋ kë ye looi, ku ye jäl apiɔ̈nde wën gɛn ë Madiŋ, ke bäny ya kër diëër, cie kër jam. Aye kööl piɔ̈th bɛ̈ny, ë kɔn mit piɔ̈th nɔm nïïm bɛ̈nyden aye ke jɔ diɛɛr bï piɔ̈th miɛt. Ke suppose bï ya looi, but wɔ cie cultures kɔ̈k acuk lum kuɔi buɔɔt, cï wɔ ka lɔ ku ye jam yen wïc kedït, ku acïn këdɛn wɔ piɔ̈th bɛ miɛt. Wël cä cï bï juëër rëët, Akur Majiök mäth week, ku acïn jam nyin dei. Wën ë suppose bï bɛ̈n ke wɔ nɔŋ kamaan cï bɛ̈n bï conference le looi Bor. So, anɔŋ kɔc cïn ke lɔ nɔŋ keek, bï lɔ yöök kenë keek. Ku jɔl an yöök yïn Madiŋ lɔɔr ba BCYA ba lɔ mathalo, aku nɔm baai dït yic. Baidït ë nɔm diäk, të nyɛɛn ë thïn, Aŋakuei ku Pathuyith ku jɔl a Biɔŋ. Ke ke tɔ̈ piny nɔm, raan nyic kɔc ciëëŋ, aye kɔc nyiɛɛc cil ecin, ku raan kɔc nyiɛɛc ciëëŋ aya raandït. So cï man cï we röt cä, ku we cï baai ke gam man adë we Baidït. Tham ke ba Bor lɔŋ ba nyiɛɛc ciëŋ we kɔc Baidït. Ku ka yuku tïŋ ë nyiɛc ke ciëŋ cïn kërɛɛc tɔ̈ thïn, yen ke yï wɔ lɔ buk thiik thïn, tiŋdiɛ̈ nyan Aŋakuɛth nɔŋ kɔc leek. Na wäär Akur Majïp ya, tiŋde nyan, kɔc kuai ya, Aŋakuei. Ku na lɔ ye woi, Paandït të yen kɔc juëc aa thiëëk thïn, because ë dït, ë cuaar, ë lɔk, ë lɔ yöör, ë bɛ̈i kɔ̈k, ke raan lɔ ku thiëëk. Ku aye raan dɛ ye nhiaar bï ya bï ruääi kën kɔc juëc. Yen ke cɔk paanda ke ɣɛn mony Palek ëmënë, kɔc juëc arëët tënë aa ruääi kenë Palek. Aluɔŋ man kuëëŋ ëköölë, ee wën nyan Palek. So, Baidït, cieŋ ke Bor apiɛth. Anɔŋ wɛ̈t cï lueel nhiaar tënë kërë lɛ̈ɛ̈t kɔc. Lɛ̈ɛ̈t kɔc, wek paanda cï ŋic kuɔny kɔc, ku acï kɔc la tueŋ. Ku kërë dak, akun bï rɔt lar. Cïn të ye lɔ thïn. Cïn need na cuk raan kuany man Aluɔŋ, ke nɔŋ kɔɔr lɔ wël ke röt bï a laat. Lɛ̈ɛ̈t kɔc cïn ye kuɔny kɔc. William ke mïth ke cien tɔ̈ tënë, ku kɔc tɔ̈ bï pälku lɛ̈ɛ̈t kɔc. Ë ciɛ̈t kë lat raan wëya. But kɔc bï tɔ̈ të lɛ̈ɛ̈r yïn thïn aa daai. Ee kë yï looi, ee yï tïŋ cï kë piɛth nɔŋ yïn, ku rɔt jal looi cï kë yïn riäk raan tïŋ. But nɔŋ dhëldun ariɛk yï rɔt ya. Cause kɔc kɔ̈k abï rɔt aa tiit yïn, abï a luɛɛl raan akuc kë kɔc laat, ca tïŋ wäär forum yic kë lɛ̈k ŋɛk. Ee kënë yï tiit kɔ̈u. Wën ɣoi cï ke ŋɛk yen tom riɔ̈k. But nyic apiɛth nɔŋ kɔc luui yïn observe, yeŋö kë looi. Ëkööl dɛ ye kë duëëc bï riɛl. Wɛ̈t rou nɔŋ ɛn, yïn wën ë wac Aluɔŋ, kërë nhiaar kanitha ca lueel, aduri riɛɛr nɔŋ wɔk mäth wɔ Bor. Kënë riɛɛr, wɔk wɔ Bor, raan mac Bor, acït kɔn yekë kum pa jɔ kɔɔr yekë luel aweek, raan ë lɔ ku dɔm ku luel ayïn, kuath ajïth kë laar ke wärëc bï, ba ke biɔl man bï lɔ dek. Aba jïth jɔt bï ke laar wärëc, na lɛk adek ke cök. Cï raan ja jïth kɔn kuɔ̈r ë nɔm ke diäk, ku ler ke jäl kuath ë kë rɔt kɔn looi. So wɔk kɔc kum Bor, ke ruɔ̈n ke yiic, aa kɔc cït kɔn ya nyanya ke kum bï ajïth akuath. Cause wɔk ka lɔ ku pɔ̈kku tɛ̈n. Të tɔ̈ wɔk thïn ëbɛ̈n wɔ lɔ ku pɔ̈kku. Cïn këdɛn yuku matic, ku gam ke kan yiic. Ee riɛl. Kanitha, nɔŋ example ba gam. Akɔt tɔ̈ ɣer raan ë lɔ luɛɛk, ku ke bɛ̈n ke cï rɔt duɔ̈r ku pup ken ke jiëc, raan paan thii dhaŋ alääu nɔm. Atɛ̈u pistol në musadan në kɔ̈k thii ken kɔ̈k ku thikin. Ku ke rɔt yuk tatu ke tɔ̈ ke maŋäär. Na ɣɔn, ke jɔl abun yɔ̈ɔ̈k mɛnhkäi, ke yï looi yïn bɛ̈n ku lɛ̈k kɔc aa riɔ̈ɔ̈c yïn kanitha yic tënë. Nyuɔ̈ɔ̈c yïn tök ku thiëc Nhialicdu, an, adɛk bï waar piɔ̈u bä ke ke pɔ̈l. Go luel ka piɛth, leer ku jiël lɔ̈ŋ. Na ɣɔn le bɛ̈n, go abun thiëc, yeŋö cï Nhialic la lɛ̈k yïn? Go luel, Nhialic acä la yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, ë luaŋ tiɛɛc cän lɔ thïn aya. Luel, luaŋ yïn la lɔ̈ŋ thïn, ɣɛn liu thïn. Ke wek Bor, ë lueel në kɔc ke röt thïn, Nhialic aliu thïn. Absolutely right. Ka looi kek bï looi kɔc ka wɔɔk ŋö, Nhialic cï tɔ̈ kenë wɔɔk mën. Ku Nhialic ë kuɛ̈i piŋ. Ku acït piŋ cï wɔ station kuɛ̈i piŋ, station cie këreen kɔc röt lat thïn. Ku acie forum politic. Wɛ̈t ciëëndiɛ̈, ee kënë në insecurity ya, në yï thɔn wɔɔk. Ee them, na nɔŋ raan kën them arëët, yen kën insecurity ke raan kën bɛ̈n ë bɛ̈ny yiic. Yen ke kën them. But ee them. Ku kën ë kɔc kuɔ, yï ke puɔ̈k, ku acie piŋ wɛ̈t ë lueel, ku ŋɛɛc cath, ku anɔŋ nɔm de piny. Yen ke kë yï we tïŋ, kë thit ë tɔ̈ jur tɔ̈ Bor nuan wɔk luɔi. Nuan wɔk luɔi. Cï kɔc wuɔ̈t yiic, ca bɛ̈n yic kënë. Abɔ̈ wuɔ̈t yiic tënë. Kek kedhie ke wɛ̈tkɛ, aca tɔ̈ wuɔ̈t yiic ënë. Ku na lɔ ku jam kɔc kenë keek, cie bï kɔc jäl yen ye lɛ̈k keek, ke bï kɔc röt nyiɛc muk. Cï kë raan dɛ̈ bï aa riɔ̈ɔ̈k. Nɔŋ raan ca yök wäär ke ye waar, ku lueel cï na col da dom këden. Dom këden ye dom këden ŋa? Which mean kë raan kë riɔ̈ɔ̈k. So panda, akɔɔr buk kɔn päl piny da, ku buk tïŋ yeŋö yuku wɛ̈i raan dɛ̈. Buk kɔn nyic yeŋö yuku wɛ̈i raan dɛ̈. Ke ye raan lɔ guɔ bï cöu. Ku na lɔ ye woi ya, ka cie wɔ nɔŋ kë yuku wööc. Këriëëc ëbɛ̈n ë siasa ke cï la baai. Hɛl ɣɔ̈t tɔ̈ wöŋ gɛ̈k dït tɔ̈ Equatoria ni, këda wɔ pɛ̈i wɔ Bor County. Cie këda wɔ pɛ̈i. Ë cak a wɛ̈t ëmɛthkuɔn ke Twic East County, anɔŋ wär tënë. But aye jai luel ka wär ku kɔ, a wär ku Bor County. Ku nïn wäär, nïn thiɔ̈k ke yiic, na wun cï peec tënë mënë, cïn dhɛ̈ŋ ake peec thïn wäär, ë cït dhaŋ 47. Ë jɔt last week, kek aa jɔt jiëc ke thïn ku peec kek ɣɔ̈k le miöör cuer. Anɔŋ yic wɛ̈t ke tuɛi, ku wunden ke wɛ̈t ke tuɛi. Ku na lɔr ku thiëc MPs ken man ke lueel, no, ku wacï raan dɛn tɔ̈ tënë, kɔc tɔ̈ tënë kɔc Bor County. So, cuny tɔ̈ rɔt tënë yuk gam raanda. Raan dɛ duut tɔ̈ rɔt tënë yuk gam raanda, ku cï Nuɛɛr dɛ, yuk gam ya raanda ke wɔ Bor. So, abuk kek handle wia. But yen ke ciɛɛŋ piɛth në aluel kën man adäk yïn raan, ku ye yïn dït, ke yïn kɔc nyiɛc ciëëŋ. Wɔ ku wɔ ye Bor, wɔ cï kɔɔr buk wɔ kɔ̈ɔ̈ny cieŋ piɛth. Wok akɔɔr buk raan kɔ̈ɔ̈ny cieŋ piɛth ke wɔɔk. Madiŋ ëmën acïn raan yuk yɔŋ. Cïn raan yuk yɔŋ Madiŋ ëmën. Yeŋö yuk kɔɔr buk nyuɔɔth ëtɛ̈ɛ̈n? Ë lazim buk raan kɔ̈ɔ̈ny cieŋ piɛth. Yeŋö ya cieŋ piɛth? Kɔ̈ɔ̈nyku raan. So yïn raan wɔ kɔc ciëëŋ, ku yïn ŋicku ciëëŋ, ŋic apiɛth atɔ̈ ke käny kɔ̈u, ku abï wɔ ye tiit kɔ̈u kööldä. Kööl bï wɔ la paandu miäk, ku kuc wɔ ciëëŋ ke buk ya lok na wä cuc ŋiɛc ciëëŋ. Wek ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Aya leec, alɛɛc arëët ënɔŋ office BCYA, represented by Engineer Madiŋ Mayom, yïn cuk leec. Guest of honor of the day, Bɛ̈nydït në yeköölë, Daniel Maguan Deng, our elder and father, Abraham Jong Aring, General Leng Jieng Mieth. Alë ba luel a protocol remain observed. We Baidït, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku aku jɔŋdït la jek. We cak muɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n rin ke pan Bor. Ɛn cï bï jam arëët, ɛn cï ɛn 2 minutes. To my 2 minutes, ë ba acknowledge lana de kë raan suppose bï kɔ̈ɔ̈c në yeköölë, ke raan Greater Bor, ku ë chairman ë Deŋ Wuɔɔr. Lakin yen anɔŋ kë nuan en, akëc bɛ̈n. Ee lueel we Baidït we mäth keek, wën cï bɛ̈ny jadid aca recognize in my union. Ɛn kë lë ba lueel, ë bɛ̈ny jadid, my brother, Aluŋ Mayom Niɔp, kën his leadership, kek aa cak muɔ̈ɔ̈th, kek aa cak yen mabruk for trust and confidence cï Baidït ye keek. Ɛn cï bɛ̈ny thɛɛr yen gɛm thöny në yeköölë, my brother, aca leec cï lon yen cï looi, cï nɛŋ a peaceful transfer of power. Kënë yen ke kï ku kɔɔr. Wɛ̈tdiɛ̈n akër, aban, anɔŋ kɔ̈k yeke ja tïŋ we nyin we baai, nɔŋ ka cï kur explanation. Situation në Greater Bor fi Juba tënë, pan Bor acï kur explanation. Kënë ayɔ buk ja comprehend. Yuk lueel lɔn Greater Bor atuany malaria, lakin daraja tɛ̈n thïn acï bï rɔt malaria. Tuany ë lɔ ke dït. Ke yen jal a concern taban ëna ye mɛ̈th cï dhiith. Bï tik bï ya tek ŋic cït at least 4 to 5 years ke cïn mɛnhde. Ke kënë ë ya serious medical attention. So Greater Bor abäk jal tïŋ. Bï kör consultation ku ka bï nɛŋ jam të nɔŋ shabab, ku jɔl a kɔc dït. Kë wɔ pɛ̈n jam acän ba lɛ̈k week në ëköölë, we shabab, nɔŋ jam kɔc dït loi rɔt piny. Jam kɔc dït loi rɔt, acuk kɔɔr bï wɛ̈tic, ke cuk kɔɔr acän ben jam dït abï tääu thïn. Jam ë jam cieŋ, ku ë jam unity, ku ke jam peaceful coexistence. We believe kënë abï dhiɛŋ a successful. Ku kënë ka kën wɔ thok bɛ tääu thïn acän gɔl gɔl wɔ yen, të wä le yen kɔc thïn yen anyicku. Në baŋ Baidït, ke ɛn ë cɔl Gäräŋ Majöŋ Gäräŋ, ɛn raan Jɛlɛ, ɛn mɔny Juet, ɛn brother të nɔŋ Baidït. Baidït, nyɛɛn käŋ ke rou, anɔŋ record of legacy, ku anɔŋ record of accomplishment. Kënë yïn bɛ̈ny jadid, ya lueel luɔi pick up from there, because paan kënë anɔŋ yï leadership, ku anɔŋ yï contribution cï luɔi paan Bor ku paan Junub. So ya lueel lakë tueŋ wën ë luɔi, wën personally ɛn bï kɔc wën ë week leadership Greater Bor, abï kɔ̈ɔ̈c kenë week. Wɔk, taban ë this tsunami yen tɔ̈ wɔ thïn, lakin in a real sense, ke we are more than senior youth. Aca luel ɣɔn luel, senior youth loi ke relax. Lakin this time, alë ba luel, we must think about how we should transition senior youth to semi-elders, so that bï baai bï dhiɛŋ la tueŋ ke nɔŋ development. So ya luel jam ku wär thii, ku cɔk baai cïŋ apiɛth, ku nɔŋ ku dɔ̈ɔ̈r. My last word is that anɔŋ term kɔɔr buk ke ya relax. Aye luel neighbors, neighbors. By the way, the three triangle ke Greater Bor, nɔŋ Bor County, ku Twic East, ku Duk, acie neighbors, are brothers and sisters. Kënë akɔɔr bï dhiɛŋ la wɔ nhïïm, lakin akɔɔr bï cuuc lana dɛ̈ ke yen wɔ neighbors to each other. Our neighbors anyic keek. Our neighbors cïman Murle akɔɔr buk ke nyiɛc cieŋ, cïman Lou Nuer akɔɔr buk ke nyiɛc cieŋ. Yen ke cök Lake State, our brothers, but by the virtue of River Nile atɔ̈ ke ye neighbors. So we are brothers, ka lɛ̈k week acan buk dhiɛŋ a working together for unity and peaceful coexistence. Thank you so much. Thank you so much, SG William. Guest of honor today, raan dït ëköölë, Magɔn Deŋ, patron ëköölë, General Lake, General Jɔŋ Ariŋ Jɔk, Jɔŋ Ariŋ Thɔn, ku kɔc cï bɛ̈n kedhia, raan nɔŋ köölë Aluŋ Mayɔm. Kë tueŋdiɛ̈ bï lɔ tɔŋ yïn ë ba yï leec, cï mïth Baidït cï gam nyin ba ke ŋɔ̈r. Ku nyin cï gam yïn, ë ba ke la luɔi. Lon association ë pol ka juëc ke kɔc. Ku ë dhaman ë jɔr, lakin anyiɛɛi, ku yïn nyiɛɛi piɔ̈u, yïn paanduɔ̈n la luɔi apiɛth. Aman lɔ tueŋ, ka kun wäär yï ke lueel ba ke looi, looi keek. Töŋ ca la tïŋ wäär baai, taban associations ë tɔ̈ tën kënë Juba, ka diäŋ ya ka ke development ya ke ciɛɛn nïm baai. Ku anyic kënë yïn Aluɔŋ, Aŋakuei yen kek yuk luɔi. Ku yen kek cï paan Bor ca adopted. Ke ke thiin nyɔɔda, ladhim ya lɔ baai. Fa alɔŋ ka thii cuk ke tïŋ wäär, ku ayï röt thii tɔ̈ baai tëtui, baai tiit ayï ke lueel, cär yen ye cär, tek cɛn Makɔl Cuɛi, bï tek Palek, bï Bari la bakic, ber Mathiaŋ. Cär ayï ke lueel ka piɛth bï liepic. Ku gith atɔ̈, ë jath ka liu, kënë ala ba lɛ röt thii ku kɔc dïïr Baidït bï lon abï looi, ku kɔc cïn juaar. Ala ba lëu kɔc Baidït, bï cär abï liepic. Nyin jam an thïn, an ke Secretary General Bor Community, Doctor Aŋok akën bɛ̈n, wɔ lɔŋ extraordinary conference abï looi Manydeŋ, Baidït, date 10, ku cath abï gɔl date 8, date 9, ai date 10 ke wɔ bï nyuc piny. That conference, acïn wɔ kɔc kuɔn tɔ̈ yer acuk ke invited. Fa Doctor ë lɔ të tɔ̈ kek thïn, ku kɔc juëc tɔ̈ tën kënë abï lɔ thïn. Bï laŋ jam thïn koor tɔ̈ tëtui. Fa kënë ka kën en bɛ̈n, lakin message na ëtök. Message da ɣɛn baai, ku bï baai yic mar. Unity and resettlement. En ke message da bɛ̈n wɔ kɔc Bor. Ë bï baai, bï kɔc dhuk baai, bu laŋ rural base, en ka bï wɔc baai ca thëk. Ë kën kënë en ka yuk lɛ̈k baai, ku en ka lɛ̈k wek ëköölë, wek kɔc cï bɛ̈n bäny yic. Rural base resettlement en ke the best. Acie bï kɔc a migrating to urban areas. So let us go back to our rural villages. yen ka ben wɔɔk yiic ba thiaak. Alɔŋ ka thii cï ke bɛ̈ɛ̈i nhial tën kënë, kɔc duɔ̈ɔ̈r rin nïïm. Ku aye raan cïn kën piŋ apiɛth ka lɔ bɛ rin nɔm. Kën ya kanitha ye puɔc thok tën kënë. Kën kanitha cï e address well. Raan lɔŋ more information about it atɔ̈ tën kënë. So we mit gu raan ë cɔl General Jok abï we gam more information. Lakin we ba gam kë nyiɛɛi. Differences tɔ̈ kanitha yic between Akudit ku Badi. Yen ke kë nyiɛɛi. Lakin kë yï kɔɔr kɔ̈u lɔ pɛ̈i kɔ̈u, aye la lueel ke Akudit versus Anur Ayom. That is not right. It is a case between Badi ku jɔl a Akudit. So acïn ke wala lor thïn. So far, agut cï të kɛ̈ɛ̈c wɔɔk thïn, Akudit ë gam 3 months by the office of the president, man yen aye mediating between the two. 3 month transition, ku kanitha bï matic, ku bï thööc bï thɔn Anur Ayom. Kënë tɔŋ wɔɔk wɔ ye Bor, ë good for us. Ku kën kënë alɔ bï supported. Acïn raan ye disadvantage, acïn tɔŋ ye bɛ̈i, ke tɔŋ bɛ̈i ë bï raan bï coor riɛɛr, ku bï humiliated. Ë kën kënë ë tɔŋ ye bɛ̈i ku acuk gam wɔ ye Bor. Well, ɣɔn thiëëc Yecu Jerusalem, awu Israel. Akuɛ̈n ë father, alɔ yök ke kɔc ke piɛth Yecu, atɔ̈ kɔc ceŋ alɛth. So wɔk nyin kuɔ yiic, let us be very careful. Position na ke kënë wɔ pan Bor. Transition 3 month, ku bï bäny yen ye nyin diocese Bor, ku ye archbishop internal province, bï raan jadid bï lööm. Anything less than that is unacceptable. Agut cï tënë yïn Aluɔŋ, lɔ luɔi baai, mat panda yic. Ku agut cï tënë we ca lec. Thank you. Kë cï Mayɔm luɔi kë lueel a Nhialic cɔl lɔ, lɔ ɣöt ë këdiɛ̈ ku bɛ̈n bei. Lɔ ɣöt ë këdu ku bɛ̈n bei ë këdiɛ̈. Alueel ni aca ka 1 minute ku 5 minutes acï ke lööm. So now, ë interlude, aca them ba dodge ku akën rɔt lëu. Because alueel a kööl ë miɛt piɔ̈u ku ë diɛɛr ka yen most of the people bɛ̈n. Acan bï piɔ̈ɔ̈th bɛ bï miɛt. So, Akɔn Aciëk, kënë group de, we ca kek yiɛn only one song. Only one song. Ba ŋadï duɔ̈n bɛ̈n luɔi perform. Selector, for our boy. Ayen we jɔ muɔ̈th riŋ ku ajɔŋ lajik. An ke raan cɔl Manyaŋ Acut, ku an ka beric raan ku jɛ. Yen, wɔ cï diɛt ke jɔt raan acie jam. Acɔl raan abä rɔt jam, ke dït ka tɔ̈ raan wɔ lɔ piny ka bï thök, wɔ jɛ bɛ jam. We cä ke muɔ̈th kɔc ë Baidït. Ee wën paandiɛ̈ ke kërë, an ke man Maŋäär Kuɔl Maŋäär. Wën paandiɛ̈ ke lëu ke raandɛn aa thööc, kë cä liep thok. Wën paandiɛ̈ yïn cä liep thok $100. piɔ̈u miɛt arëët, an kën kɔn kɔ̈ɔ̈c të cït tënë. Lakin tɔ̈ bä rɛc tënë ajuëc bui, ke alëu akɔ̈ɔ̈c tënë, yen ë wën ë wac. Yen alëu ba lieu thok, $100, ku bï jai jam. Ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, Baidït. Yen an cï bï raan kënë kënë jam. Kɔɔr ba la diɔ̈ɔ̈r maath. Yen, tuny cï bɛ̈n ëkööl, aca loor yïn wɔ jɔŋ lajik. Yen këdiɛ̈n cɔl alom kënë acie kë ba lueel arëët. Ee yen, wɔ wäc yen wëu, yen ë thöny cï bɛ̈n. Ku të jam ɛn thïn, an tɔ̈ thöc ë yac mandu. Man yï wɔ nyuc ëdï, kɔc ku ya mɔ̈ɔ̈k keek. Ke raan, wën cï kuany nɔm ë raan dɛ wäär diën miɔɔr ëbɛ̈n, ɛn ka muk kek Bor. Yen këdɛn aye cɔl, Bor Community Legendary Group. Yen aca guɔ jɔl yen ka, gɔ̈ɔ̈r thar amïdhïŋ pan Bor. Wek mïdhïŋ wɔ cie panɛn, raan ë wärɛc aye jɔl panan. Yen ke wɛ̈t diɛ̈ kënë. Yen kë luɛl kë. Ɛn anɔŋ miɔɔr thïn koor, yïn thöny ŋɛk bɔ̈ manë. Man ë miɔɔr ku laar wun ku nɔŋ raan dun tɔ̈ ke cɔl lɔ. Ma yɛn, ke mi tɔ̈ kääc ëtënë. Arëët acan kë an cie jam arëët akɔ̈l ë cuɔl. Kë kaar ba lɛ̈k yïn aluɔŋ ë yïn ka bï a thɔn bɛ̈th acïn dɛ. Raan wël kuɔn ŋa nhiac, biöör ë wël yac ke lueel. Wël cï jam ëya. Kë kaar ba lɛ̈k yïn, ë lɛ̈k yïn kɔc juëc nhial. Ku luel abäny, ku muk en, ke tic wïc ye dït, tic wïc abï dït ënɔŋ yïn. Wek ya bï lem nɔŋ wɔɔk, wɔ kɔc dït, cï man ŋa jiɛɛm ë biöör. Lakin wɔɔk acïn dït wacku. A wek dhäär wek a wac ke kuɔn wek pɛ̈c. Raan acä nyic man adï naŋ raan dït cï bɛ jɔt ku bï tëc yïn ë looi. Ai wek wek pɛ̈c wek aa ke kuɔth kuɔth thïn. Cak aman kën ɛn jam wën kɔc dït, ku ye raan dït la yɔɔr ke duɔ̈n yic, ke raan ayuk lööm ke raan kuc käŋ. Because acie musawade, ku bɛ ya la yɔɔr ke kuɔn yic. A wek wek pɛ̈c dhadu wek aa yɔŋ röt. Wek yen kë raan tääu manë, aye miäkduur ke ye wek gaai. So kaar ba lɛ̈k yïn aluɔŋ, akuei, ee yïn ka be jar gɔl. Lakin muk sulë rɔt jɔ paan yï raan. Mayɔm, agut cï ëmënë, amac kɔc, tɔ̈ ke alama, yen ë babadu. Wäär ë nyic ë lony wur, we maŋɔ̈ɔ̈r, ku ka cieŋ acïn kɔc apiɛth, kënë ka ciɛɛn bï kuany wäär ku ya bɛ̈ny kɔc. Man ë rɛɛcdun ë röl, ku ye yïn bï jar gɔl, ku ke bäny rac ëmën yïn ë luɔŋ ë liep, dït ë liep apiɛth. Man cïn a bɛ̈ny baai dït, ka ŋa kueer ku Pathuyith ku Biɔ̈ŋ, yïn bï ya kɔn thok jam. Arë yïn ŋadï akënë looi, ka lɔ thok wën ë raan alë, ke bï lɔ ku lueel ka cä luɔŋ lueel. Yïn bï ya kɔn thok anɛ̈ɛ̈r. Ku bɛ̈ny ke ye laat, cɔl alɛɛc de run ke kerou wala ruɔ̈n, wala constitution wën akuɔc run kënë. Cɔl alɛɛc ë run ke kerou, ku yï ke piɛŋ nɔm. Anɔŋ lon ba looi, ku lon ba looi yen acä jɔɔk cök, acuk piɛŋ. Abï naŋ kɔ̈k bï bäny bï biɔ̈ɔ̈k yïn aluɔŋ, piɛŋ apiɛth. Acan ayäŋ ë röt wäär ayäŋ ë yïr. Wäär yïn ë ŋiɛ̈n ke muɔc yuɛ̈në. Anɔŋ kɔ̈k ee biöök ayuɛ̈n, ayuɛ̈n awuur, ee biöök ë Pathuyith, ku ee biöök ë Biɔ̈ŋ. Anɔŋ dïn yï Pathuyith kënë, ku luel ya nyal cï yɔl tɛɛm lɛ̈k adöl. Ee na ye ke yït, ee pandiɛ̈, ee na ye ke yï raan cɔl pandiɛ̈ diäk. Ku adöl ë kɔɔr bï yïr ɣɛn ayuɛ̈n awuur ya. Cïn ayuɛ̈n acie yuɛ̈n, arëët cieŋ wä bï. Go pandiɛ̈, go yï na ye luel bï ya, ayuɛ̈n acï lëu keer wä tɔ̈. Yen ke caŋ jɔl adöl Biɔ̈ŋ, akɔ̈k ë tit ayuɛ̈n kɔ̈k. Ku jɔl adöl kënë baba du akoor ayuɛ̈n. Jɔl adöl ë rem ë baba du. Aŋakuei, lɔ̈nh ë kuɔl, ku ayuɛ̈n aluɔŋ, ku jɔl cieŋ ë. Akɔ̈k ë tit ayuɛ̈n. So, ë bänydun ë, akɔɔr bä rɔt kɔɔr kɔc bï tiit kɔc ril. Muc, acie kɔc bï kɔc aa nɔ̈k ëthök, ku acie kɔc bï kɔc aa laat. Akɔc anɛŋ kë cï tuɔl ke bï juëër apiɛth. Akɔɔr bä ke kɔɔr rɔt. Akɔɔr bä mat wën ë kön ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ku bɛ̈ny ë Pathuyith, ku bɛ̈ny ë Biɔ̈ŋ. Bä mat wën ë keek. Man we ya, we bï ya bäny. Bäny abï ya ŋuan, abï ya ŋuan ë yï. Bäny kɔ̈k riɛɛr, ku ɣɔn daŋ akuec. Ku bɛ̈ny röt thiëëc ke Pathuyith, bɛ̈ny röt thiëëc ke Biɔ̈ŋ. Ku yïn jɔt bɛ̈n yïn raan dït ë Baidït, man ke yïn bï riɛɛr. Lakin kɔ̈kkë, bä naŋ mïckël ɣɔn kuɔt, ku naŋ mïckël ɣɔn bɛ̈ny Pathuyith, ku naŋ mïckël ɣɔn bɛ̈ny Biɔ̈ŋ. Ka cïn dun bï nɔm ala. Kakë kek aa kɔ̈k kuɔɔth. Päl bäny ë kɔc dït, päl bɛ̈ny tɔ̈ kënë jam, ee këde Baidït ëbɛ̈n. Päl kë tɔ̈ këde jɔŋ moc, ee këde Aŋakuei. Yïn cï bɛ̈n a bɛ̈ny Aŋakuei, yïn ë bɛ̈ny Baidït ëbɛ̈n. Kɔ̈k ke dɔm ke mäth, ku ba ya jam wën keek, ba tök aa looi, ba ɣɛn ke wël cä cï bï jï, kë kaar ba lɛ̈k wek nyïïr ŋa cï ke kuɛ̈ɛ̈ŋ. Man cïn wek kuɛ̈ɛ̈ŋ, duɔ̈kkë röörkuɔn, duɔ̈kkë kɔ̈k, duɔ̈kkë röt thii, kɔ̈k Baidït, ku röt thii ke Aŋakuei, ku röt thii ke Biɔ̈ŋ, ku röt thii ke Pathuyith. Duɔ̈kkë bï ya jam cï röt, cï kɔ̈k, cï röt thii kuɔn ke gɔ̈k. Yakë jam wek wär ëbɛ̈n. Abä raan nɔŋ yïn, ke jiɛɛm yïn monydun ë gɔ̈k jam tɔ̈u pei, ku jiɛɛm yïn mony Aŋakuei aa jam, yïn nyan Pathuyith wala yïn nyan Biɔ̈ŋ, or yïn nyan Aŋakuei, ke jiɛɛm yïn mony Pathuyith aa jam, ku jiɛɛm yïn mony Biɔ̈ŋ aa jam, yï cɔl yï different kënë jiɛɛm yïn mony ë gɔ̈k aa jam, or ka ya cï kaar, taban anɔŋ ɣön cïn ke kaar, acï bɛ̈n ke raan kɔɔr yïn aya, Ke jam ke ye monyduön gɔ̈k, lekin abï ke raan thiin ë Baidït, ke jam ke ye raan ë Baidït. Ë ke kaar ba thɔ̈n wek. Wek cak lec. Mabior Thiëër, patron of the day, acï thök, ku ke wël ke baai acï ke lueel. Wɔ lɔŋ next step. Pan Baidït, yen wɔ bï guest of honor, abuk loor, ku wɔ bï rɔt jɔr, buk welcome. Guest of honor, Ajaŋ Maluɛth, abï guest of honor abï welcome. Wɔ cïn dhaman ke kuur, Nuer Panga, you're welcome. Eye, we Baidït acuk bɛ bɛ̈ɛ̈r, na cï panɛn cï ket panɛn kuɔn cuk cɔl we Baidït. Panɛn Bor County kɛn ɛn cï ket yɛɛdɛ DJ, bei Makuën Jɔŋlei. Man tɔ̈ wɔ kɛn wedhie, ee din miɔɔr ke ba yiɛ̈n yïn ku ee din jam. Bei. Alright, today, we should pitch about it. Selector, what I want for you. General John Aring, General Leng Chengit, Bɛ̈ny jam mac in his absentia, represented by Akon Mathor Kuot, leadership BCYA, leadership luel në Bor County, Greater Bor Youth Association, tɔ̈ kɔmai, but abuk dhiac ke looi ku recognize. We cuk ke recognize. Paan ë Baidït, ŋɛɛr bänyken keek, nɔŋ Jɔŋ Moc Awan, bɛ̈ny Ayuen Don Thɔn, Mulana Malith Ŋaŋ, bäny ke payam jë bɛ̈n, bɛ̈ny Jale, bɛ̈ny Makuac, bɛ̈ny Anyidi, bɛ̈ny Kolnyaŋ, ku all other invited bäny, kɛn ke cɔɔr en, we cä ke loor. Leadership Baidït cï yen Aluŋ Mayɔm, kenë team de, ku Ajɔŋ Manyɔk, kenë team de, bäny ke röt thii, ku luui kenë week, bɛ̈ny Aŋakuei, Kon Ŋɔɔŋ, bɛ̈ny Pathuyith, Mayɔm Col, bɛ̈ny Biɔŋ, Nhial Mayen, diäär ku nyïïr, we cä ke leec, we cä ke loor. Ɛn ë mɛnh baai ëtënë, ɛn ë cɔl Daniel Magɔn Deŋ Magɔt. Ɛn ë mɛnh töŋ wei yic. Anhiaar ba kɔ̈ɔ̈c wën nïïm ëköölë, an lec IEBC, ŋɛɛr Jɔŋ Gäi Jɔk, ku team de, lon piɛth cï juëër, ku thöny cï bɛ bï yen ɛn ke cie thönydiɛ̈. Anɔŋ nɔm wun yen, ku ajuɛɛr wäär cä looi, akaar ba acknowledge, yen ke cieŋ baai kënë. Raan wäär cä cɔɔl ke guest of honor, cä apology de, acï yen ɛn on phone cä cɔɔl, the Minister of Youth and Sport, Doctor Joseph Geng Akec, cï luel ka nɔŋ kë cä nuaan, but ɛn tɔ̈ ɣɔn week. So yen atɔ̈ ɣɔn week, të kën en cä bɛ̈n. Bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ en ë elder da, ku ye bɛ̈nyda. Acïn intention ë rɛɛc yen bï bɛ̈n tënɔŋ week. Acï jam kenë ɛn aya, ku cä apology de, acï yen week. Cï luel yen ke të yen kɔc röt jam, ë suppose ba bɛ̈n, ku bɛ la mat abär awɔn week. Ku na kɛn bɛ̈n ka kɔ̈k baai cït këduɔ̈n kɔɔr wek ɛn, ke ka en ka cä jɔt. But bam diɛ lääu. Ë zaman nɔn kë kɔɔr ba thiic, ë raan töŋ kɔɔr dït wën cie kaar kë kɔɔr ba la thiic. Alääu ëlë kɛn kɔɔr ba lɔ. Ku na cä lɔ, ke lääu. So yïn Aluɔŋ, don't feel bad. Yïn Biöör Aliɛɛr, Biöör Abijɔk rather, don't feel bad. Kë kën kɔɔr dït kuɔn bɛ̈n. Ku ka nyic ke yen ka cïn General Jɔk bɛ̈n, ku General Leek, ku kɔɔr dït kɔ̈k, they suppose ke bï bɛ̈n. Aa kääc kenë week. Message den apiɛth ba ka lɛ̈k week, kɔn aa clear tënɔŋ week. Yïn ca leec yïn Biöör, kumadun wäär ca mai, ca bäny bɛ gam, liɛr piɔ̈u, cïn ca wuɔu, ënë ke cieŋ. Lon community acïn ë mɛɛya, but mɛɛya de ya lɛc. So mɛɛya, kë yuku jai yen yïn, an yen ya lɛc. Yïn cu lec, duɔ̈n jɔl a luɔŋ kɔ̈u. Cï wɔ nyiɛɛc jam apiɛth në tënë, na de ka nɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ kɔc ciic. Ke kɔ̈kë, apiɛth bɛ̈n kɔ̈k ke nyïn aa tiit. Yïn Aluŋ Mayɔm, yïn cu recognize, ku yïn cu leec. Ku ca tïŋ baai acï gam. Wäär cïn ë lueel ɛn kääc, we kën wecin bï ŋuɛ̈ɛ̈t. Lueel ɛn aa ca gam, ka wa muk acu yen yïn. Ku nyic IEC nyic looi. So kënë ye, ee yen nyuɔɔth baai acï gam, kë cï döŋ, ee ba baai bɛ nyuɔ̈th kë gɛm kek yïn. Ku aya dhil nyic aba lëu. Can yen anɔŋ ka juëc ku ke kɔn dɔc looi ɣɔn yïn. Ayï kɔc Bible lueel, lueel raan cïn gäm acï raan jëënde yï liɛɛr nɔm. So, aba equate to community aspect. Raan cïn baai, pan ye lɔ nyuc thïn ya, ë raan dɛ cï raan cïn gɛm ya. So wɔ cïn baai, as you put it well. Ku cie baai liu, baai tɔ̈. A kɔc ka kën Gambila thïn. So ë lon cu yen yïn. Ye ba wɔ piɛ̈r bulɔ, ke ye ba wɔ jam yiic, ke ye ba jam riɛɛr, ke kë ba lëu. Ku yïn cuk gam cän ba wɔ ŋäär. Baden bäny ya, kar ba thɔ̈n yïn, cï Biöör them ku ba bɛ them, cɔk kɔn lɛ̈ɛ̈r, cɔk ë lɛ̈ɛ̈r. Yïn ba nyuɔ̈th mithil koor, raan ke le ɛn, ke ya kököl. Luel ë ya wan, ke na ŋu ke tëër nya. Nya cä ŋu gam. Ku wan akɔɔr nya ya. Ke rɔt disguise ë cath ke na ŋu. Ku gɛm nya, gɛm en aŋu, aŋu aluel ke yäp. So bï ka cam gam ɣɛl abɛ̈ɛ̈i. Ku wan akɔɔr nya. So na lɔ awan de nɔŋ nya, cïn nɔm lony. Le ku lëk en ɛn, ɛn ke monydu, päl aŋu, ŋu arac, bï maŋɔl, bä nhiany thok, bä juëc ken kɔ̈k. Ku ake cath wën tök. Go nya lueel yen aŋu ka ca gam. Go lueel aŋu aluaŋdiɛ̈. Aluaŋdiɛ̈. Ee ɛn jɔt ë kɔ̈u. Ka cïn kë lëu. Go nya jal lueel yen, kööl ben we bɛ̈n ku tiɛŋ yïn tɔ̈ aŋu kɔ̈u, yïn bï a monydiɛ̈. Ka ŋuɔc adhɔl ëköölë. So, jiël lɔ ku jiël aŋu yɔ̈ɔ̈k ku lueel wɔ bï lɔ tëde nyandun wäär, lakin ɛn tök cök. Piɛth buk cath tök ëköölë. So, abï cath lëkë, jiël yɔɔt aŋu kɔ̈u ku lëkë. Na tïŋ ya keek, ka wan tɔ̈ aŋu kɔ̈u, kööl acïn aŋu bï rɛɛc. So, kɔc tɔ̈ kënë yïn anɔŋ ë wën, ku ka bï tɔ̈ wei yï tɛ̈ɛ̈n. They will ride on your back, bï këpiɛth looi bï la riɔ̈ɔ̈k, but not because acän anhiar yïn. Abï a tɔ̈ kënë yïn man wën tɔ̈ awan kën aŋu, but akën bï la dik kën aŋu. So, këdu kënë ba nyin ja tïŋ, wën ke wɛ̈ɛ̈r wën ye Biöör dhil lueel, ku le ka nɔŋ kɔc rɛɛc tɔ̈ kɔc cii. Ca jäl bï la lɔ nɔŋ kɔc dït, bï kɔc la kɛ̈ɛ̈k. Ë londu kënë, ba jäl tïŋ, ya bï ke piɔ̈ɔ̈c, wala bï ke jääm, wën ke tɛ̈ɛ̈u yïn tɛ̈ɛ̈n. Acïn kë thuet, wɔ ke bɔ̈ buk bï jam wɔ wɛ̈tkë. Ku na buk bï jam, aca luɔ̈ŋ ëtök bï jam, awɔ ka bï röt jam wɔdhia. Ku jiëëmda, ë gɔl mɛt, wɔ cï ciɛ̈n mɛt. Na cuk ciɛ̈n mɛt, ke cïn kë buk aa tiaam. But anɔŋ kɔc tɔ̈ cä lii kɔc cii, ya kɔc tek yiic. Le bï raan lɔ ku lueel lueth tëtï, ku kɛ̈r nɔŋ kɔc kueer. Ee ya lueel, anɔŋ my approach, nɔŋ ɛn kɔc nhiaar en, ka lëu ka bï lööm aya. Të bï raan nɔŋ ɛn, ku bï yïn bï lööm, ku abï bï lɛ̈k den cï taak, ka thiëëc ë yöŋ cï looi. Na cï juëër, ka thiëëc ë yöŋ luui ë. Na cï kë luui yen juëër, ka thiëëc ë lok ë ŋa tɔ̈ thïn. Na cï lueel ë ŋa tɔ̈ thïn, ka luɛl yöŋ cï bɛ̈n bï thïn. Të thiëc yïn ke thuɔlkë, ke du lum akat. But kë we du lum päär yen wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ku pac yic, ku lɔ raan dhöl kën yen, ku le ku lueel tueŋ, ku akën bɛ nyic yöŋ loi rɔt. Ë ya lueel lɔ̈ŋ ke kënë ka ben mat bï dhil tɔ̈, can bï ciën të ɣɔɔr. Aca lueel nhial wɔ jiëëm röt. Muŋ ye wɔ röt muk, nɔŋ ka juëc wääc. Ku ye lueel raan cï kɔɔr riaar yen ke mɛi dhil nyic. Alum ayɔm acïn wɔ kɔn rɔt luui Bahr el Ghazal 2006. Yïn ke jël wɔ from our comfort zone, ku loku, sana 2006. E lui kën kɔc Samaritan First, ku an e lui wan, company je, e lui kën ɛn. Ku lɔ yöt pan cɔl Rumbek. But ɣɔn ye wɔ lɔ yök, wɔ cï bɛ lɔ yök, ku muɔ̈th ku röt, ku nem ku röt, ku wɔ ye mïth ke baai. Agut cï ben bɛ jäl, ku nyiëëŋ athïn, ba bɛ lɔ̈k lɔ wau. Ɣɔn nyïï wɔ ken ke kɔn däk apiɛth, kɛm guɔ wɔ cï röt bï ya ruɛɛt të cie wɔ lɔ yöt tëmec. Ku man ben kɔc röt amaan kɔc rɛ̈ɛ̈r në wewɛ̈t, ke bï kɔc lɔ tueŋ yïdë, thiëc kë röt. Na ye thukul yen cï wɔ muɔɔr, ke ya rɛ̈ bï lueel, kɔc guɛl arëbï apiɛth. Ayï lueel nɔŋ den cɔl tarbia ku talim. Talim yek yuk la lööm classes yiic. Tarbia bɔ̈. So, akɔɔr bï wɔ nïïm bɛ ciëët. Acïn raan kuc käŋ ke ŋäär yïnɔm. Të kueen käŋ ke thiëër ke nyic käŋ ke rou, löm renden, lɛ̈ɛ̈r ke la dhil, dhil yïnɔm raan dɛ̈. Ku kë ben ke röt aa yɔ̈r, pälkë, we shabab. Yïn aluööŋ ë yïn ka bï ke mentor të kɔ̈kë. Kɔc rac aa ye ke expose. Ku ɣɛn ke puɔ̈l bï a tɔ̈ kɛm kɔc, ku cie ke lɛ̈k kɔc. Wäär thɛɛr cïn bɛ̈i, na bɔ̈ dulum, kɔc aa derkï thok, or ger topic, wala le yen ajäl anɔŋ kë luelku, cï bɛ la bɛ̈n alä. Yöŋ yen ë puɔ̈l kënë, yöŋ yen kɔc riɔ̈ɔ̈c yiic. So, jam lueth yen ka rɛɛc baai. Ku yen ka cïn wɔ cïn la tueŋ. Cï man cän ë lueel nhiaar kɔc aa bï röt bï jääm. Ee kënë Madina wërkë. But cieŋ adë, acieŋ luɔi, luɔi rou. Nɔŋ lon akuma, ku nɔŋ lon private sector. Ee lon du yïn aluɔ̈ɔ̈ŋ ku shabab tɔ̈ kenë yïn, because yïn raan cï looi. Man tɔ̈ yïn dɛn yïn lui private sector, ku yïn lui akuma yic, aca ke them kedhie. Ke cɔk raan cït man diɛn, an cï lui private sector, ku an cï lui akuma yic. Kë bï wɔ kony, ee bï ya job creators, acie bï ya job seekers. Aye raan thurup ka ye ke jät du tï, ku jël paan wël, ɛn, na cï la lɛ̈k en, ka nɔŋ lar ɛn cin ken ke tɔŋ. But acïn lon tɔ̈ paande. Luɔi ëtɔ̈ yïnɔm yen ke yï lɔ thukul ëtɔ̈. You create something, be a job creator, be a employer. Then ba mïth akɛcku ba ɣɛl adɔm ëtɛɛr. Kënë yïn aluɔ̈ɔ̈ŋ, ku na kumadu, thɛmkë ba set, ba dït, bï a platform, then wek kɔc aa jam, ba kek aa wɛ̈ɛ̈t bï ke piɔ̈ɔ̈th aa riic. Kë raandä cïn kɔc dɔm ater, ku në kë cï kɔc amat röt tënë. Na laar maktam du, ku lɔ ku luel ka liu ka ya ter, but acie suppose bï ya ter. Suppose bï ya nyic yen ë lööm thïn. Na ye raan cï piɔ̈u riɛɛr, röt yï ka thiëc cïn yök këdu de, raan ba piɔ̈u ye. Ë kënë akɔɔr bï nyic. Ku wek kɔc kɔɔr looi looi, acan aca luel në pïïr Madina, ee yï rou. Either ba tɔ̈ private sector, wala ba tɔ̈ lɔŋ akuma. But na kɔɔr luɔi, ka nɔŋ ka yuk ke looi social media yic tënë, nɔŋ ka juëc kɔ̈k yï ke riɔ̈ɔ̈k. Ku akal ba reveal nɔŋ wek, wek kɔc social media. Cuɛr in application maktam diɛ̈ yen lɔ on your Facebook, ŋadɛ, Facebook page. Ba kakun yï ke gɔ̈ɔ̈r ba ke tïŋ. Or ba lɔ forum yic, jamdun yïn jam. Na la yök yïn ë raan rac, ka cïn kë luɔi yïn. Ku yen ŋa näk kɔc juëc. Ë truth wën cie rɔt lueel, but akɔɔr ba ya nyic. Kɔɔr ba ya nyic. Yak röt thiëc, yöŋ ë raan thök, ku bï ku rëër ba run ke dhïc, ke cie luɔi yök, yöŋ rɛ̈ɛ̈c. Ku looi looi ayeke piäät, lëu luɛɛl an, cï cuɛr 50, an, cï cuɛr 60. Yöŋ cïn en yök, thiëc rɔt da. Nɔŋ këda. Diäär ë thät mala, luɛɛl nɔŋ den cɔl spices, en mala miɛt. Ŋic cɔk luɔi, nɔŋ spices ke ya. Spices ke luɔi ee riëëu, piŋ röt, honesty, apiɔ̈u ɣɛɛr, ajam yith, athɛɛk, nhiëër röt. Kaka atɔ̈ të luɔi, acie kakë gɔ̈k, acie kakë nhiëër. Abac nhiëër bï looi kaam yï nyïïr ke röör, atɔ̈ të luɔi. Can bï raan dɛ yïn interest londe, ya kuma ke ye business, ke kɔɔr ba naŋ ke kaka. Na liu ke kenë yïn, aka cï yïn yïn. Të buk pïïr wut de Madina. Businesses, ë ke yök ke cï ke establish. Ayuk ke lɔ riɔ̈ɔ̈k wɔɔk. Why? Raan cï business den looi, ka nɔŋ kiosk thiinde, ku luel mɛnhkɛi bär bɛ̈r adöŋ tënë. You claim to be the boss, or yïn kɔɔr ba raan waan, ku tek kë na run ke 10, ka diäk ke kɔɔr kiosk den. Yeŋö unique nɔŋ yïn ye luel ba kuɛth kööl tök? Ba luɔi, piɔ̈ɔ̈c rɔt luɔi. Gamku luɔi buk ya looi. From there, wɔ bï a very strong community. Ba mar wɛ̈tdun wën kɔ̈u. Luel na nɔŋ nɔm, yïn cï riɛɛr, ka cïn këdun piɛth. Ye nɔm ëdë cuk tääu into use. Knowledge cuk lööm adït arëët, aya tïŋ rɔt la Bor apiɛi, but should transform into wealth. Cuk waar malic. That question, a take home. Lööm ŋɛk këde ku ler baai ënë yen. Especially we graduates. Instead ba kɔc ala laat, ke we wɛl ke nyin duön ke kërë kɔɔr man. Because na lar ku yɔ jɔŋ ariŋ mɛn. Nɔŋ run ke de ke tɔ̈ in service, ka ken nyiɛɛi acä ke nyic. Wël lëŋ cï ŋic, ka ken nyic acä ke nyic. Ëlë yen bï nyuc kënë en, ku lëk ɛn acan ba ke piŋ. Anɔŋ ke ba lööm, ke ba lööm. Ba na yɔ raan töŋ ke ku ba laat. Ke cïn kë dhiɛl yɔ. Na cä riɛu arëët ka lueel mɛnh wän mäth acïn kërac yïn cathë. Ba cath ba lɔ nɔ. It come back to when Biöör Abijɔk. Yïn Biöör, yes, yïn nyiɛc jam. But approach bï lööm të nɔŋ ke röördït is that a wɔɔk ala mar nïïm në gäär yen kɔ̈k gät social media nyin. Ka kɔc, a kɔc lam sap. Raan ëbɛ̈n cï mar thïn, ku kuc käŋ. So kë bï a looi nɔŋ keek, ë ba ya lɔ in person. Ku luel wël cï wën ŋun nhiaar acä ke jiëë, luel ke we cï nyuc, lɛ̈k ke yen raan dït. Ku we rou. Because abï jäl lɔ tak yic. Man ben nɔm waar, abï dhiɛc tëden wën. Na wɛɛr nɔm ke dï kën wɔɔk. Akënë nɔm waar ka buk thiic progress bï lɔ dë. Cän nɔm kɔc kɔ̈k tueŋ a wäär yic ken, acie wäär yic kuɔ. Dhoda ŋoot. Kɔc muk riɛɛr man a wäär yic ken. Ku ka piɛth yïn Mayɔm Atɛ̈ny ba lööm. Le we nyuc forum yic, in case kën kɔc kɔ̈k lɔ. Ke thiëc ke elders. Yen man cï we röt thiëc a wuɔi röör bï tëëk yïdë. Wäär yic kuɔn abï mïthken, ku mïthkuɔn acïn raan bï keek, bï tëëk yïdë, ë dialogue. Acie tɔŋ. Piɛth bï lɔ thiëëc keek. Röör bï run bï ke piŋ. Anyiɛɛi abï wɔ dhil a blame, nɔŋ ka bï ke lueel. Cï man yï Kuɔl Wëër acuc adït nyin arëëtic. Ku ayï Bible lueel, ye kɔɔr ku aba yök, ye tɔɔŋ ku abï lieu, ye thiëc ku abï yiɛ̈n yic. Acie rɔt ë tɔɔŋ wëër yic wɛ̈tkä. Acie rɔt ë thiëc wëër yic. Lɔ kɔɔr ku aba yök. Na nɔŋ të yïn e tïŋ, nɔŋ të yïn ka kur thok la da. Ka cie suppose ba ya looi tɔŋ. Raan thïn këde ku cï thiëc. Yöŋ ca wuɔ̈ɔ̈c wala yöŋ ca thueet, yïn lɔ thiëc raan rɛ̈ɛ̈r kenë yen. Tɛ̈dë abï lɔ lɛ̈k yen ë pɛ̈n këda. Kɔc kɔ̈k wɔɔk ka piɛth. Kɔc kɔ̈k wɔɔk ka rac. But a part of us, acïn ben wɔ ke luɔi thïn. Ë lëu buk ke dhil transform. Ku ya nyuc wën keek, buk ke ya jam. Ma rëër wek tënë nɔŋ kɔ̈k cï rɛɛc bï bɛ̈n tënë wei tënë. Just because nɔŋ raan den cï kɔɔr cï lɔ kɔc yiic. Or aluɔŋ ë bɛ̈n nhial kɔc cï kɔɔr. Wala ke cï kɛ wäär kën Biöör ku ke function Biöör ke cï kërë bɛ̈n. Të ba lɔ nɔŋ. Cïn të bï lɔ thïn. So, homework ba waan kën wɔɔk ë kën ë ja lueel ɛn, especially alɔ nɔŋ wek we röt thii, kathɛn kɔc ë thök. Piɔ̈ɔ̈c cu lööm, bu wɛl malec na, ku bu wɛl wudë. I think ë take home kënë, löömku ke assignment. Wa luɔi rɔt yööbu, na ca answer yök, kën ke progress. Baidït, kën ke progress Bor County, kën ke progress Jonglei, agut cï bï lɔ Junub Sudan. Akuma acï wɔ lëu wedhie. Akuma acï wɔ lëu wedhie. Bï kɔc kɔ̈k aa lööm, nɔŋ kɔc kɔ̈k bï private sector ke aa lööm. But duɔ̈n kë liu yïn thïn duɔ̈n ë laric. And this goes to both sides. Kɔc tɔ̈ në akuma, ai private sector ayïk underrate ku lɛ̈ɛ̈tkë. Ku kɔc tɔ̈ private sector aa kɔc akuma lööm ku lɛ̈ɛ̈tkë keek. You need each other. Cïn raan lëu bï kɔ̈ɔ̈c, ke cïn raan dɛ̈ɛ̈n ke liu kenë yen. You can switch. You can change side anytime. Lëu ba jäl private sector. Ku yïn lëu ba jäl private sector, or yïn lëu ba jäl akuma lɔɔr private sector. So kek kedhie aa lui tök, yak röt tabou, ku yak röt jam. Diäär duɔ̈k ke wan ya, because anɔŋ impact. Diäär kɔ̈k aa piɛth, diäär kɔ̈k acï piɛth. Na luɛl kë bäk ke miɛt piɔ̈ɔ̈th, bäk ke nai nïïm, bäk ke ɣɔ̈c kɔ̈ɔ̈th, ku acïn de tɔ̈. Where is your tomorrow? Meth akɔɔr bï lɔ thukul yic, kɔɔr bï cieŋ alan piɛth, lueel kɔɔr bï lɔ ɣön piɛth, and so on. Miɛt piɔ̈u ye cöu acie deer, ee miɛt piɔ̈u ye luɔ̈i yen ke deer. So, duku röt thöŋ kɔc ë dɔc riaar. Të cïn Biöör abï jɔk dɔc riaar wën, ku lɔ rɔt jɔt, ka bï bɛ la deet tueŋ, but acie suppose ba ya maan. So, cathë, ye lueel ka cï raan cath arëët yen ë lɔ. Ë raan cï rɔt jɔt ke cath yen ke lɔ. So na nyic Mamure le rin thïn ke Mamure abäär wɛ̈tkä. Acie ke kɔɔr atɛɛr, acie kɔɔr aluɔu, acie kɔɔr kuɔ̈c jam. Ë cɔl pïïr. So löŋ muk ke challenge. Agut cï tënë piny amec. Ku bɛ̈ny Jɔŋ Ariŋ abï bɛ̈n ke raan dïïtda. Acan kaka ka kuɔn ke community. Protocol ake rɔt kɔn luŋ. Cɔu ke bï ya cɔl thoŋ kawaja guest of honor, ke raan dït atɔ̈ tëde. Acan bï jɔŋ nït bï zaman bï taken away. Anɔŋ ka juëc suppose ba ke lueel. Lakin aca ke tek yiic. Maktab jadid. Wɔ bï yö. Wɔ bï yö. Ɣɔn ben wɔ ke yö thïn, telephone diɛ̈ tɔ̈ kɔn week. Ku telephone kuɔn atɔ̈ kɔn ɛn. Wɔ wɛ̈t ke panɛn. Wɔ bï yö. Wɔ ca ke leec. Yak community duɔ̈n yak support. Wɔ bɛ jam. Nyïïr ke Baidït. Aca lueel nhial duɔ̈kï piɔ̈ɔ̈th riääk arëët. Ya duɔ̈n aba looi. Wɔ bï dhie wɔ yö ya. Wɔ bï dhie wɔ yö ya. So, kënë, kën wɔ ka cït ke looi we baai. Wɔ piööc kɔc kɔ̈k. Yen wɔ wɔ nïm kuɔɔt tënë. Kɔc SSBC akɔɔr statement, but abuk jal lueel after cïn raan ë jam, so that we combine the incoming leadership, the outgoing one, then the elders, then we'll give you the statement thereafter. I think that will make sense. So, ë baai, yen ka piööcku, luel ë baai acie lɛɛr thabura kɔ̈k, yen ke thabura baai kënë. Nɔŋ kërɛɛc ca lueel, wan ka kuc ku löm kë ca piŋ kë bï kony. Agut cï tënë, wɔ ca ke leec. Baidït weye! Baidït weye! Baidït weye! Makol Cuei weye! Many Deŋ weye! Mathiaŋ weye! Kë thiin ba yiɛ̈n ɛn, ë ba wo thok geer, ku ba piŋ an cï rëër ën thaa 10 agut cï manë. Yen wai ke röth piny, acïn këdït ba lueel, wek nyïïn thii piɛth cïn ke yeŋö luɛlkë? Nɔŋ bä gam, bï gam manë, ka bï gam alë, gɛm manë, gɛm ɣa. Wek cä ke leec arëët bäkë. Ku na rɔm kedhie, ku nɔŋ thoi bɛ wunda cï ya la mada. Wek aa bä rïïr ë pɛ̈i de miäk wek bä nyic an, adhil rɔn rin thɛɛr kawä. Akun acala lë. Shukran, shukran. Protocol acä bï bɛ lueel ëbɛ̈n. Wën, aye lueel anyïïr cï rɔt riaar be, agut diäär kuɔ acï rɔt riaar beek. An cï nyin miɛt, ku an cï piɔ̈u miɛt. Ee kë cä ke tïŋ, wai ke röth piny. Bɛ̈ny cï piai bɛ̈n, aluɔ̈ŋ wën ë kɔcku, team dun cï bɛ̈n, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke baai. Biöör abï jɔk, an cï lɔ piny. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wek kɔc dït cï bɛ̈n wedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Jɔl a guest of honor, yïn cï kɔc jam. Wek wedhie, wek kɔc cï jam. Mɛn gɔl ye wën, ë Biöör abï jɔk. Ku lɔ luɔ̈ŋ, luŋ Mayɔm. Ku bɔ̈ kɔc kedhie kɔc cï jam, acïn raan nɔŋ wër, na de ke kuany wei. Akek ŋɛ̈i tɔ̈, ee kë cïn kɔc piŋ. Kɔc acï piŋ, yen kek na de ke lëu raan bï lueel. Ɛn, man ë cïn rin cä lueel, ɛn ë cɔl Abraham Jɔŋ Ariɛŋ Thɔn. Ku në nyin kääc ɛn, an kääc ë nyin de Kuɔl Manyaŋ yic. Kuɔl Manyaŋ, man ë cïn ye lueel, ë lueel yen anɔŋ kë cie gɔ̈ɔ̈r kuɛ̈t cï bɛ̈n. So, kënë ke kääc ɛn ë nyinde yic. Wek bäk leec, wek kɔc ke juëër en, khasatan IEBC, IEC, wala, yes, kɔc ke ŋär elections. Aca ke këpiɛth cï looi, ku wedhia, wek kɔc tɔ̈ tën, wek ca ke leec në nyin cä yiɛ̈n ɛn. Can we leec, an cï rïïr wacï bɛ̈n bediri, can ë cï gɔ̈t, ril ake thaa 10, en ke bï wɔ. Apiɛth ba ya lueel ku tääu ke thïn, ku wɔ kɔ̈u, ë kɔc bï nuaan alë. Ka thii ba ke lueel, aka mar kenë ka röt kɔc cï jam kɔ̈th. Yïn bɛ̈ny cï lɔ piny cɔl Biöör, yïn cï jam apiɛth, ku cï wään muth cï bɛ̈n ë nyin bï ca nyiɛɛi advice. Ku kë jäl jäl ke rɛɛc cïn piɔ̈u ya luel wo nɔŋ kɔc rac, yen ke bäny kënë. Acïn bɛ̈ny lëu bï tɔ̈, ku cïn kë lëk yen. Cak bɛ yiëndë ke ka bï dhil naŋ kë lueel. Cak bɛ yiëndë ka nɔŋ raan kɔɔr tëdu. Kënë ke tɔ̈ bänyic. Ka yïn aba yï miäk, man le raan luɔ̈ŋë, kɔ̈k abï jam luel, ai, wala Biöör en ke raan. Can yïn cï jäl. Jiëŋ acie lïc raan tɔ̈, ee lïc raan cï jäl. Ka cïn ye pɛ̈l, ka ca thëi ya. Kë kaar ba lueel, aluɛl mabruk, wek lec na cï bɛ̈n, wek cak leec, bɛ̈n cïn bï cïn we bɛ̈i, aya we yɔ̈ɔ̈k mabruk, baai ka. Ke wɔ bɛ̈n wɔ kɔc dït kë, ee buk we bï, ee buk piŋ. Yɔŋ luɛl kë. Ee buk piŋ. Ye kɔ̈k ke cï ke bɛ̈i, ye kɔ̈k ŋö looi, bï wɔ kuɔny. Ɛn ë thiëc raan ɣɔn wäär. Raan ë rac cuɔr ke na run ke thiërdhïc ku cuɔɔya. Go raan de jäl gɔny ku lueel ë raanë, jäl jɔɔk. Ë wɔ cɔɔi mïth agut cï manë. Wɔ cï dït. Ku nɔŋ we yïn dï ɣɔn. Ee raan ca luööi run ë 43. Lueel ya cɔɔi meth ɣɔn, ku ya cɔɔi meth agut cï manë. Kë ca bï lɛ̈k en, aca bï lueel awɔɔk. Wɔ cïn kɔc dït tɔ̈ në wɔ nhïïm. Tɔ̈ ɣɔnë, acïn kɔc dït ke tɔ̈ në wɔ nhïïm. So wɔ ye röt cɔl dït, lën ɣɔn agut en cï manë. We cï ya kuɛɛr, cän anɔŋ kɔc cï na run ke 50, 60, aya kuɛɛr, kɔc wedhie ke cɔɔi mïth, lan wɔ tɔ̈ në kenhïïm. Acïn yum en ke wɔ yum ŋö, ku le we cuk ber kɔɔr, jälkë. Wɔ dhiac wɔ tɔ̈ wenhïïm, ku acï lon duɔ̈n acï pen, lon duɔ̈n abï dhiac ke tɔ̈, cï mande. Wɔk, wek kɔc ë guëër wedhie, wek kɔc ë baai dït. Na ye wɔ, wɔ kɔc ŋuɛ̈nkë, ka luelku week, wek cïn apiɛth, lakin wek kën we räth, wek kën we räth nhiaac, wek dhiac wek räth. Wek we räth, ku khasatan, wek röt thii. Nhiɛɛc de we räth, ke bï ciën ke bak we yiic. We lec na cï bɛ̈n, aluɛl nhiaac we räth. Ba we räth nhiaac man tök wedhie, duɔ̈k röt ca lui ke infiltrated. Däkë ke we tök, ke we loi tök. Wok wɔ daai në week. Ku Bor aca muk, aca gɔl, ɛn ke kɔn aa raan muk Bor, ka ye commissioner. So acïn të kuɔi në week. Ku rɛn cï payam mat. Payamda acïn number one në cieŋ. Acïn number one në kë bï looi. Anɔŋ ka lok ben wek ke ye nyic. Wek cïn wek raan nhiaac. Ku man cïn wek bɛ̈n, na bä tiam, ke we nhiaac wek rɛ̈ɛ̈r. Ku na cä wek rɛ̈ɛ̈r nhiaac, ke we wɔ la lëu. Na cä wek rɛ̈ɛ̈r nhiaac, ke we la nyiɛc cin. Thamkë, bä tök aa looi, kɔc tök looi aye tiam, kɔc cie tök looi acie tiam. An cie daai të tiëŋ ɛn anyaar ke ciɛm kɔ̈ɔ̈r, aya maan ku thiëëk. Acän anyaar ë cath ke duŋdï lɔ wai, ku na bɔ̈ kɔ̈ɔ̈r, ke ka yuk tök, ku woikë. Ëna raan ë kɔɔr bɛ̈n, ka bï bï wei, ku yɔɔr wei, ku cam kënë abï dhiɛl piny. Ku anya tök acï kuut tök lɔ bï cam. Woi ke nyin ka cï röt bï cam. Wɔɔk, na cuk tök looi, ku cuk mat, ku buk tök looi, ke wɔ yïn aya. Wɔ ciëër anyaar, man ye kɔɔr guɛ̈ɛ̈r ku dhil ke piny cam. Yen ŋic këda bɔ̈ Bor. Wɔ cie mat, ku buk tök looi. Wɔ ke thiäu nyin ë kɔc kɔ̈k. Wɔ ke thiäu nyin, acän wɔ cie tök looi. Kɔc cie tök looi, ku cak luel wɔ riɛl, ku bï riɛɛr de individual, ke we cï bï tiam. Maraya dɛ, yeŋa malec nɔŋ röör, lakin nɔŋ diäär. Tik ëbɛ̈n ë naŋ këthiinden maraya ye tääu ë bɛ̈nde yic, ye lɔ ku tïŋ ë nyin. Na cï nyin piath, ka lɔ biic, na nɔŋ kërac, ka coth, ku leer biic. Wɔɔk, maraya, yïn ë nyin tïŋ, ee kë ye baai lueel në yïn. Ye baai lueel ëdë? Ye baai ye jam apiɛth ë yïn, ka ye jam arac? Ku na ye jam arac, ke nyic, war. Acie kërac ëbɛ̈n en ë ku looi. America mariir ëmënë acï nhiaar raan ëbɛ̈n. Acie kë ye dïït ye guɔ wuɔ̈ɔ̈c, lakin ë riit tɔ̈u en thïn, yen kek yen ë maan, kënë ke tɔ̈. Wɔ ye jɔ̈ɔ̈l, ku kënë amɛɛn wɔ. Yen akaar ba lueel aweek, yak ŋadï, yak röt tïŋ, ye baai lueel ëdë. Agut en cï yen paan Bor. Ye payam aa kɔ̈k lueel yïdï an, kum. Anyiɛckë, acïn kë cä wuɔ̈ɔ̈c, we cï luui. Kën ya lueel ë yic, Bilal Aliɛɛr ë bɛ̈n, yï Kuɔl Manyaŋ abɛ̈n, Jɔŋ Nhial ë tɔ̈, Luɛnh Ajak ë tɔ̈, Jɔk Alith ë tɔ̈, agut en cï bäny ke ëmanë, riɛɛr ë tɔ̈, këc bɛ̈n acïn kë liu. Lakin muk thïn, bï dhiac, ke we nɔŋ cieŋ piɛth. Yen ka yen kɔc nhiaar acie riɛɛr, ku acie näŋ de kɔc, yen kë dït tueŋ. Macakël ë bɛ̈n, ai wɔ ye. Macakël ë bɛ̈n, na wɔ, ke wɔ ye Baidït. Thamkë, bä ke nhiaac. Bä lë bä ke nhiaac, ye we tök lueel. Macakël thii tɔ̈, cït man ë ka ye röt looi kë, ku lakë thïn, ku luɛlkë në thoŋ tök, ke we raan tök, ke we cie Biöŋ ku Aŋakuei ku Pathuyith, ku yakë raan tök, atiamkë. Ku na cä looi wä ya, ke we ka cïn kë bä ya tiaam. Bäny aye kɔɔr, bäny aye yiën yïn. Ku yöŋ ë la looi bäny, ye bï nyic, ye ben yï leec, ye prestige, ye what? Bäny, ba ya leader, ë ba kɔc ŋɔ̈ɔ̈r të nyickï, ku laarkë të kuckï, ku ke të piɛth, ka cïn kë laar thïn. Ee kë piɛth ba luöi kɔc, difference ba tääu në pïïrden yic, yen ke ya bäny, yen ke ya leadership. Ba kɔc lɛk, të ben ke lɔ naŋ, ke yek lueel yï ŋɛ ë wɔ luöi kënë. Anhiaar, bï Nhialic bï dhiɛl ë cɔɔk ë tɔ̈ tɔ̈, ba piŋ miɛn ë thal en we gam, le we bäny gam, we kɔc kä. Ba gam miäk, yöŋ cä looi, we buk ë tabou. Can week, we cï ke yiën bäny, we cï raan ëbɛ̈n acä tïŋ ë piɔ̈u miɛt në bɛ̈nduön, Anhiaar bï piɔ̈ɔ̈th miɛt, bï yat le we jäl, cän kɔc aa piööcë ke, abï naŋ kɔ̈k ɣok bɛ̈n, acie kë cä wuɔ̈ɔ̈c, acie kë cï bï raan bï jɔ wuɔ̈ɔ̈c, ee kɔc ke ŋɛk bɛ̈n ë thaade looi lɔnde, ben ŋɛk bɛ lɔ ku looi lɔnde. America, ayen raan bɛ̈n ku thöör runde ke ŋuan wala run ke bɛ̈t ku jiël. Ka cie kë cï wuɔ̈ɔ̈c, ŋɛk abï bɛ bɛ̈n kënë nɔm tuc, ku looi kë looi, kë piɛth ben kɔc kony. Acïn raan cïn opposition, akuöc thaa wäär looi intikabat duɔ̈n. Wäär looi intikabat duɔ̈n, anɔŋ kɔc cï dhil kɔ̈ɔ̈c kenë we, anɔŋ kɔc cï ke yuir, anɔŋ raan rac piɔ̈u, anɔŋ raan cï raan luöi ŋö. Take for example, raan cɔl Nelson Mandela. Nelson Mandela, ɣɔn tɔ̈ në sijin yic, nɔŋ raan töŋ ëbɛ̈n bï ku lɛɛc en nɔm. Yen aa cï la jɔm ka kat leer ku yök Mandela ku lɛɛc nɔm, ben nyin dïït ku tɔ̈. Na ɣɔn le luöny bei, ku bï ke rais. Ë bï bɛ̈n, ku ye le cam ŋadï ke tïŋ raan ɣɔn, go cɔɔl luel bär, bï ku luel cɔ̈t rɔt ba cam. Na jël raan tïŋ tïŋ, raan ë bï lath, ë bï lath, ë bï lath, ë bï lath. Awär ke lueel bɛ̈ny, an cï kuɛth an jël. Lueel lɔɔr, go kɔc lɔ lueel, "Raanë abï jɔ rëër bɛ̈ny, kɛn tïŋ lɛth lɛth yen." Go lueel ka acie bic. Yen ke raan ɣɔn alɛ̈i nɔm kul yom. Ka ye lueel nɔŋ ba rɛɛc ba luöi yen. Cïn rɛɛc cï bï luöi yen. Raan cï lɔ në bäny yic, bäny acïn ë guur. Bäny acïn ë muk atɛɛr, ayek pol, yan cï a bɛ̈ny, raan cï kuec cuer, ku raan kën cuer, ayek kɔ̈k kedhie, duɔ̈kkë atɛɛr muk, duɔ̈kkë jam ɣɔn raan rac. Acïn, an ashkal ke kɔc ajuëc. Anɔŋ raan riɛl, anɔŋ raan kɔc, anɔŋ raan ya nyääŋ, anɔŋ raan nɔŋ käŋ, anɔŋ raan kuc wël, anɔŋ raan nyinde, kakë atɔ̈. Ka cä ke lueel nhiaar atɔ̈ tëde. Nɔŋ kɔc tɔ̈ manë, alë wël raan tɔ̈ wec kɔ̈u tïŋ ku cï bɔ̈ tɛ̈n. Man, kë cä ke looi rɔt. Ku la jam në kë kën lueel, le jam marac në yen. Kënë akɔɔr bä nyic, wek ka ye kɔc cï ke dhiëëth wɔ, buk ke looi wudë, yen abuk wɔ piɔ̈ɔ̈th riit, ku buk luui wɔ kɔc cï ke yiën muthulia, ku bɛ̈ɛ̈ikë kɔc në we kɔ̈ɔ̈th, kɔnykë kɔc në kë luɔikë. Yïn ye maan looi ke yïn le nhiaar. Run tueŋ ë kööl wäär wɔ lɔ wääda Abel Aliɛɛr alɔku neem, ku lɔ paande. Yen ë wët tök lɔ lɛ̈k wɔ, në cï lɔ wɔ raan cɔl Atem Gäräŋ Deŋ Kuek. Can anhiaarku, ku lɔ nɔŋ kɔc dïïr. Gäräŋ ma yïn nu, ë ya raan cï dïïr. Ka de wɔ lɔ yöök, raan de ke week mïth, lïm de woŋ akɔc, ku mɛny de ariɛl. Ba ye bɛ̈n bei, ku na cä nyic mu, ka jël wecin. Ee wët tök, ka dït. Acä bäny yï, cïn we yiën bäny akɔc, ku we cuëër. Ku ke kɔc cuëër wek, awe kɔ̈th wël miɛt, ke kuc we jääm. Du we pïk kɔ̈th bät. Pan America, parties kerou, ka ke cɔl Democrats ku Republicans. Yes, raan alëu bï cuëër. Democrats alëu bï tiam. Na lɔ bɛ̈ny kuöc luui në këdɛn ë kɔɔrkë, ka cï kueer tɔ kënë keek, ka luuikï oppose. Ka luuikï oppose. Ayen kɔc röt döt. Aku rɛn cï kɔc dïïr cï mandanë. Wɔ jam wɔ cï dïïr. Acän wek kɔc, wɔ kɔc cï rɔt run ke 70 ku cuɔɔc ya. Wɔ jam wɔ cï dïïr, awek dhiac wek cɔɔc mïth. Wec wek aa mïth, bäny, ku nɔŋ kë lëu, ke ka luelku lɔɔr yïn ŋɛk. Duɔ̈kkë luel wɔ kɔc dït aa reec wɔ, wek cuk reec. Yen aa jam kë cï man ya jiɛɛm, ke röt thiic acï jam kedhiakë. Ku bä raan ku lueel an, kɔɔr bäny, ku ye wɔ kɔc ke ka luelku yen ke ye ya. Acä tïŋ paandït cï man ë France. Raan lɔ bäny yɔn ënɔŋ run ke 94. Ku ke bäny bï dɔm, ka cï nyiɛɛi mu. Jɔn kën ŋɔn yɔt ë rok ke ënɔŋ bï ke diäk ku dhoŋuan, ke kɔc bï lɔ muɔ̈k ku raan ben baai bɛ̈ɛ̈i bei. Ku acïn raan lëu bï dhiën bäny acän ë meth bäth. Ku acïn raan lëu bï rɛɛc acän ë raan, acïn raan bï gam acän ë raan cï dït ku bäth. Na ye paan yen kɔc cuër, ke raan aye cuër, ke ye raan nyic, abï kɔc lɔ luööi, ku abï baai lɔ cieŋ, ku abï kɔc lɔ nyiɛɛi tïŋ. Kënë ee ke tɔ̈. Yen week, acïn kë kuɔckë, acïn wɛ̈t kuɔckë. Kë ba la lɛ̈k bɛ̈ny Kuɔl, ba la lueel ɛn, bɛ̈ny, yïn ca leec, yïn acï yiɛ̈n piny, ku ka ca lööm tëdun ë bï yiɛ̈n a, ku ɣɔ̈kdiɛ̈ dɔm aya. Luɛl aka piɛth, an, raan dïïtda. Kuɔl awär, në run ke dhetem, na run ke thiërdhorou ku, awär a run ke dhetem ë jik, na run ke thiërdhorou ku dhoŋuan ë run. Ku na run ke thiërdhorou ku diäk. So, ë raan dïït dië, yak na yɔ̈ɔ̈k aluɛl ake raan dïït dië. Ku akën nïïm nɔn, yï Kuɔl akën nïïm nɔn. Raan cɔl Biden arëër cï wäär luel ake nɔm nɔn, can nɔm ku ke thiërbɛ̈t ku tök. Aliu nɔm wɔ kënë ke wɔ ya Afrikiyin. Kë lë ba lueel, akër. Kërë kanitha ni aca lueel. An tɔ thïn mënë gɔl yen, agut en cie man. Ku ke ke cɔl nɔm riɛɛr, yen ke ke gäk ween. Acï Mayɔm Atɛ̈ny ë cï lueel ënhial, ku ë tɔ̈ yan tɔ̈ thïn. Këde ke piɔlic, lakin acï lueel akë yic areec, ke ka reec agut cäk cï kööldɛ. Ku de cath, na cï ɣet në kursi de bɛ̈ny nɔm, bɛ̈ny cɔl Salva Kiir Mayardit, ku mɛ̈r kɔc, Wɔ cï mat akër, wɔ ye thiërrou, ku alë bä ke dhiac ke kuɛɛn ke rin të kɔɔr wek ke, kɔc ke thiërrou alɔ mat. Bɛ̈ny Kiir Mayardit, anyic raan ëbɛ̈n, na ye raan tëëk ke ka nyiic, kɔc cï ke bï kuc rin aa kɔc ke rou bäth. Raan cï bï kuc rin ke MP, ku raan cï bï kuc ke bishop. Ku wɔ dhiɛ, wɔ thiëër ku bɛ̈r ë wɔ bï nyic. Kë cï lueel, ee lueel ayï raan cɔl Akudit, bɛ̈ny, ku cï piɔ̈u riääk ënɔŋ yïn, ka lueel bɛ̈ny, malec aya, wɔ ca luöi yïn, gät apology. Ba gät raan cɔl Badi, cuk kën yen luel cuk ke yï gät apology. Go luel ka piɛth. Acï gɔ̈t. Go bɛ̈n ku ya tïŋ, go luel ka nɔŋ kë thiin ë tɔ̈ thïn gät ke ya apology nyin. Acï luel ka piɛth. Gät ke wek kɔc kuɔ ë gɔ̈t. Bï apology. Na cä apology gɔ̈t, ka luel, yïn Akudit, yïn bï naŋ pɛ̈i ke diäk, bïn ke cath lueek ke yiic, pen tök abïn cath lueek ke yiic. Ku ba lueel, kë wäär cï rɔt nɔŋ cuk tɛɛr, Wan, Badi, wan, Archbishop Anur, ee thök. Ee thök, acïn kë ber bɛ tɔ̈. Na ye pen rou, rin bä Anur aba cɔɔl, bäkï ku cath kënë lueel keei. Kë wäär kënë tïŋ ee thök, pat ke yiic kɔc nïïm, pat ke yiic kɔc nïïm. Këde ee thök, cïn kë ber bɛ tɔ̈. Na ye pen diäk, ke cɔl Badi, bär, cɔl raandu, cɔl Bor ëbɛ̈n, cɔl Jɔŋlei, raan ke raan cï bɛ̈n ke, ku raan ë lɔ piny. Ke ka pɛ̈i ke diäk cï ke gam. Këde diäk, ë lueel ë kanitha cï ke lueel wäärkë, Ai kanitha ke kɔc ke acïn kë buk yiɛ̈n ke. Ka na yek lueel yï, ke da bï ya kanitha, bï ya diocese, ka pɛ̈l ke. Këde ŋuan, bishop cï ke kuany, wɔ cï röt bï jɔr, kɔc cï röt bï jɔr Juba tënë, le kɔc kuany tëtï. Ake kɔc ke kanitha ke, ke ka bï kɔc kuany. Bä na cï kɔc kuany, ku cï lueel ye ke kɔc raan en ke raan kɔɔrku, yen ke këden ke cïn kë kɔɔr wɔ. Ku acï bä dï lueel ke atɔ̈ thïn, be yen yaŋ wɔ kɛ̈k ɣɔn Akudit. Kë looi Akudit, ee wɛ̈t Nhialic ka, yen ka leer bï yic. Ku yen ke ya lueel an bä dï. An cï bï lɔ miäk ku luɛl akuany kë raanë. Aa ke kɔ̈k bï ke muk, kek abï ke lɔ kuany. Ke abï raan de lɔ kuany manden. Ka ke ŋuan wek kɔckuɔ. Na ye kërɛɛc, ke ye ŋö ye kɔɔr bï looi? Wɔɔk, aa mïthkuɔ kedhie, Akurdït ë mɛnhda, Anuur ë mɛnhda. Ku keek ka lɔ kɔc muk, ye ŋa ye jam ku lueel an, ke Akurdït acï bï lɔ piny, ku bɔ̈ Nuur. Ee lueel akï bï kɔc kɛ̈ɛ̈k, aa kɔc cï ke kuany. Kɔc cï ke kuany, ku kanitha cï bɛ̈ɛ̈i bei, kek aa kɔc kɛ̈ɛ̈k. Kek ka kɛ̈k ke rou. Na ye kë raan Akurdït, ka lëu bï lueel Akurdït ke lɔ jäl. Ku bä Nuur bï këde lɔ gɔl. Lakin kë ye kɔɔr bï looi, ee reconciliation, ke cïn e gäth thïn. Bï kɔc lɔ reconcile. That week acïn kë ber bɛ tɔ̈. Acan acuk kɔɔr bï naŋ mushkila në kanais kuɔ yiic. Kanitha, yen ke dït nɔm, yen yï lɔ thany nɔm, ku le yï päl nɔm piny, nɔŋ en dun cïn rac piɔ̈u në maktab wiic. Ee lɔ lueel kanitha yic. Kënë kek ye lueel, ku kën ku ye teem kɔ̈u, ke kë ya riɛɛr bɛ̈n. Wek kɔckuɔ, ka ke ŋuan, ke ka na dek ke ka tɔ̈. Ku lëu bï piŋ, ku bï dhiac ke jiɛɛm ëthïn, acan bï kɔc bï yï bï gam. Ke jäl kɔɔr cï raan ke cït nɔm kë loi rɔt, aŋun cï cï wa cie cam. So, raan jam luel kɔc abï kɛ̈ɛ̈k ku kɔc abï röm, la. Kënë wek kɔc lɔ wɔ muk röthii acï ke cɔl kɛ̈ɛ̈k röt. Ee kë thiin koor, ku kë yen ë rɛɛc, aŋoot ke bï tïc. Ɛn, wek cä ke leec arëët, wek kɔckuɔ. Rëër cïn wek rëër, na cï dɔc gɔl wën ë lɔ rɔt kërë diëërku. Lakin acän kɔc aa gääu, lakin kë yen ë kë loiku, ë lɔ tääu tëde. Maktamda ë waar, maktamda acïn kɔc jadid bɛ̈n bei thïn, anhiarku bï tiam, bï wɔ luööi, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ënɔŋ keek. Wek cä ke leec në rin ke baai, rin ke Baidït. Baidït wayee! Baidït wayee! Shukran jazilan. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, ë ya lɛɛc ke gɛmku yïn lɔ̈ŋda Yecu Kërtho. Yïn cɔlku, ku wɔ thiëc cin bï wɔ ŋään ɣɔn le ruɔk ëthïn. Nhialicda wɔ ye aa kɔc rac, en aa jamku në thɛɛr kɔ̈k ke wɔ ye jam agut buk yï lɔ jɔl. Yen du ke kueen Bɛ̈nydït, wɔ ye cöör, yïn ka bï wɔ lieu nyïn. Yen yïn ca la akutnɔm de rem thii de Baidït, man cï kuany, ke ye röthii ku nyïïr ba tɔ̈ wën keek, ba kek thieei, ba kek ŋɔ̈ɔ̈r në luɔiden yic. Ee luɔi bï ke kɔc luööi, ku yen ke bï yïn, yïn Yecu Kërtho, ba kɔc bï luööi në piny nɔm. Yen ke caŋ në kanithadu paan Bor, akɛ̈nku yïn, kanitha acï nɔm riɛɛr. Ku ee yïn, yïn ka be looi, acïn raan cï rɔt gäm ë bï looi, yen ë läŋku ba looi, bï ciën ke kɔc thïn. Yïn Yecu Kërtho, ɣɔn cïn yï ca nɔ̈k kɔc ke Galilia, kë lɔ bï lööm, ku lek yïn guöör, yïn ye mɛnh paanden. Luɔidu ayen ë gum, yen ka yen wɔ laat, ku cïn kë yuku maan thïn, yen yïn cɔl ku yïn Yecu Kërtho ba tɔ̈ wën ë kɔcku. We tɛ̈ɛ̈u kek në kacdït ë piɔ̈n ë Nhialic ku gël ei. Ë ya Bɛ̈nydït we ya thieek ku ye we muk. Ë ya Bɛ̈nydït we ya ruɛɛr ë yenyin ku ye piɔ̈u piath në week. Ë ya Bɛ̈nydït we ya yiɛ̈n dɔ̈ɔ̈r. Amen. Ku athɛɛr wadɛ. Lakë në dɔ̈ɔ̈r.